Hello and welcome back to the channel. מיין נאמען איז Viggy, איך מאך videos mostly אויף אידיש. פאר מען פאנגט אן די היינטיגע video, please consider liking, sharing און subscribing, וואס העלפט מיך און די channel ארויס tremendously, so thank you for that. און אויך אז דו קענסט ווערן א channel member, אבער hit די join button, ס'גייט א לאנגע ריזיגע וועג. אויך אז דו ווילסט שיקן עפעס פאר די unboxing Monday morning ten o one אינדערפרי, כ'האב יעצט געפאוסט די אדרעס. יעצט זאל איך עס געבן א pin. Alright, let's get into it. Hello Yanky. Yanky Yanky, how are you? What's going on? וויאזוי געווען דיין טאג? כ'האף ס'איז נישט געווען קיין פלאג. Hope everything is up and up. Hershey Bleich has a new song. דארף מען עס זעהן, ווי, וואס, ווען. אויגעלעך הייסט דער ניגון. Okay, ס'האט 670 views. Your day went spectacular, nice. גוט צו הערן אז דיין טאג איז געגאנגען spectacular. Spectacular איז פיין. איך וויל review ען היינט פשוט פשט podcast, Rebuilding My Life After Divorce. Sally! Hello and welcome. How are you? How was your day? How's it going? What's going in? BH great. Okay. Glad אז BH איז great. Sally, מען פרעגט צו סאך קשיות קען עס אנהייבן קאסטן. I'm just giving you a heads up there. My day was alright, my day is okay, אונז האלט מיר דא. You know. Oh so, oh so big. I see. BH for that. Joking again. Stop with the jokes. ס'איז געווען א army base אין Georgia וואס איז געווען א א shooting היינט. ס'איז געווען א active shooter. Big days are good. Nice. Steve Witkoff. A special envoy איז געפארן צו Moscow צו רעדן צו Vladimir Putin regarding the Russia-Ukraine conflict. איז געשען היינט. יענקי, גיי נישט דרייט מאכן מענטשן. Not gonna דריי איבער. You know what I'm saying? גיי נישט האלטן hostage מענטשן, you know. איך האב דאך נישט ליב די גאנצע idea פון לינקס to begin with. Like I said, איך לייג עס נישט אויף מיין status, איך טו נישט די זאכן. דו האב איך געטון איינמאל א טובה, דו פארשטייסט? I'm sorry, Yanky. איך האף אז ס'ארבעט זיך בעסער אויס. The health secretary, Robert F. Kennedy Jr., canceled nearly 500 million in grant and contract for the mRNA vaccine development. Enjoy, sir. איך האף, אפילו אריינקומען פאר א מינוט makes a difference. Trump האט announced a 100 billion dollar investment by Apple in the US man in the US. So עס איז basically 600 billion dollar וואס ווי זיי הייסן זיי גייען אריינטשעקן. The Apple company. A 50% tariff on EU goods is projected to impact alcohol sales by nearly $2 billion and threatens 25,000 jobs, US. Phew. Tacos are calling. Oh, yo, you better go. Listen. You don't want to let the tacos hang, you know what I mean? It will be taco down. Taco down. Taco done. Shmily Lando האט ארויסגעגעבן א נייע mix. Okay. Brooklyn. Hello and welcome, Brooklyn. How are you? שיין דיר צו זען. My day was alright. How was yours? How was yours? Was or is? Your voice, it lingers, a haunting refrain, a song that I love but can't play again. שיין צו הערן, Brooklyn, אז אלעס איז גוט. אבער דאס גייט א גוטן טאג. איך try דא צו זוכן א video. ניין. זיי מאכן עס נישט easy, דא. דער Wiggy מאכט עס נישט easy. I chase you through the memories, but your footsteps fade away. Every corner whispers secrets of the words you didn't say. Your absence fills the room like perfume made of wounds. Black and white, day and night, love and pain, again and again. You're the echo in my chest, a song I can't ווייס איך נישט. Okay. Try צו זוכן א video אין מיין YouTube. Every hour שפילט נישט מיט מיר מער. ends and breaks. So it will not Ticking clocks, go crazy there. Shadows twist, they start to dance, but I 2 9 can't 8 15. I find guess in you 2 minutes. in the trend. וואס איך וויל היינט review ען איז פון פשוט פשט, Yossi Fromovich, Rebuilding My Life After a Divorce. Which is sad, אז דא עולם, דאס איז שוין די היינטיגע topics. I saw the shadow of your hand, tracing lines in the shifting sand. A memory slips. אין France איז דא א wildfire, ס'האט געהרגעט איין מענטש, און טויזנטער מענטשן האבן נישט קיין power. But I keep א part אין France, ס'ברענט. holding A US journalist was found alive in Norway after going missing during a hike. Okay, some good news, some good news. in the back of my mind. Open door, where did you go? Through the cracks, your light still glows. Rewind the time. Nice, Yankee. Let the story flow. Open door, don't leave me alone. Listening while making tacos. The room is empty, echoes speak. A quiet rhythm, soft but bleak. Your laughter hides, it plays hide and seek. Still, I keep chasing, keep chasing. The clock moves. Okay, יעצט האבן מיר, I would say, 50 seconds. אנצוהייבן. איך האף, אז ער נישט דא. איך האף, ס'איז נישט א boring one, that's for sure. Okay, יעצט גייען מיר אנהייבן דא. פון פשוט פשט, Yossi Fromovich, Rebuilding My Life After a Divorce, דריי טעג צוריק, by the time איך מאך די recording, און 10,000 views. Okay. עולם האט עס ליב. Let's get into it. איך דענק ווען איך בין א גרוש, was very very difficult. גייסטו explode ן. איך בין divorced. האסטו א slogan וואס מ'זאגט ווער איז דער גרוש? אבער ס'איז דא loneliness וואס קומט נאך וואס דו האסט שוין געלעבט מיט א ווייב. צווייטע גרויסע זאך פון געבן א חומש. די מאמע וואוינט אויף Cazenove, די טאכטער דארף וואוינען opposite. איך האב נישט גע watched the Yossi Green one. It's more related to music. Okay, so מיט דאס ארויפלייגן אויף דער roster. מיין, איך האב שוין געהאט. און ס'ליגט אויף מיין. Just don't know why I didn't get to it. The road. קוק עס אן ווי א מחותן. London איז די לעצטע פלאץ וואו איך טראכט אנצוקומען. Ey, ey, ey. ברוכים הבאים צו נאך א episode פון וועלכע song? Yankee, are you talking about? פשוט פשט podcast. Too much talking? What are you... דו וואס, דו זאגסט the Yossi Greens one? It's a pleasure for me to introduce אונזער היינטיגע guest, Yossi Fromovich. דער עולם דא קען דיך א ביסל אלס Yossi Fromovich, Apex Roofers, a businessman, but I think ס'גייט זיין א סאך מער וואס מ'גייט unveil ן היינט. און מ'גייט ארומשמועסן א ביסל סיי פון די business perspective, סיי פון די personal perspective. But לאמיר אנהייבן אזוי ווי מ'הייבט אן אלעמאל, just introduce yourself, דערצייל פאר די עולם ווער ביסטו, פון וואו קומסטו, וואס טוסטו? Okay, obviously, איך הייס Yossi Fromovich. איך קום איך וועל זאגן, Yankee, איך וועל מאכן א standalone video דערפאר. נישט live. פון, originally קום איך פון סקווער שטעטל אין אמעריקע. אויפגעצויגן אלע יארן דארט, פון חדר, פון ישיבה. אה, דאס איז נישט אינטערעסאנט, I'll hop over צו Yossi Green. אלע יארן פון, אזוי נארמאל, was basically an average single, average בחור, נארמאל, אזוי ווי אונז אלע, basically. So, איך האב געלערנט דארט אין חדר אלע יארן. שפעטער אין ישיבה, ישיבה קטנה, איך געגאנגען לערנען אין וויליאמסבורג 3 יאר. סקווער? סקווער ישיבה קטנה אין וויליאמסבורג, 3 יאר. אלעס סקווער, full-fledged system. As usual. איך האב געלערנט 3 יאר אין ישיבה קטנה אין סקווער אין וויליאמסבורג. איך האב עס פלעגט אריינפארן יעדן טאג, יעדע וואך, איינמאל א וואך, שבת פלעגט מען אהיימפארן צוריק צו שטעטל. דער רבי'ס טיש. אוודאי. So, yeah, that's basically ווי איך קום פון. ישיבה גדולה ביסטו גדולה, אויך? איך האב obviously געווען. קוק נישט אויס ווי ער האט געדולד פאר דעם. און געלערנט צוריק אין סקווער שטעטל, וואס דארט אין די צוויי ישיבה גדולה לערנט מען אין סקווער שטעטל. איך האב חתונה געהאט, אזוי ווי נארמאל, age פון 18, 19, חתונה געהאט ביי די 18, חתונה געהאט ביי די 19. That's basically געווען my first part of life. In Sounds זייער, זייער rosy. Simple, אזוי ווי נארמאל, most 80, 80 90% פון in the community. די marriage האט זיך נישט אויסגעארבעט. So obviously, Boom, sorry, גלייך צו the point. גלייך צו the point. Boom. So, yeah, obviously זאכן זענען געשען און דא האב איך אנדערש געוואלט און עס האט זיך נישט אויסגעארבעט. איך גיי מאכן 1.25 אדער 1.5, so מ'קען נישט ליינען body language. לאמיר נאר וויסן. און איך האב נאך מיין חתונה האב איך basically separated, געגט, א שפעטער. And basically, it was not easy journey, basically. עס איז hard ברעט, עס איז גייט שוין צוריק. ביי וועלכע age האסטו זיך separated און געגט? So obviously, איך האב חתונה ביי די 18, חתונה ביי די 18, חתונה ביי די 19, און זיך separated געגט ביי די 20 בערך. אוף. 1, 1, 2, 3. און דו האסט געהאט קינדער דארט? איך האב נישט קיין קינדער, ברוך השם. And That's yeah, so good. basically, רעדן זיך פון divorce, יא. Obviously, divorce איז ביי אונז אין די community זייער א טאבו נושא. מ'האט שוין גערעדט אין די פריערדיגע podcast פון מיין חבר גע touched א ביסל אויף דעם, מ'האט שוין גערעדט פון דעם. So, obviously, ווען איך האב געגט, ס'גייט אנפאנג געווען מורא'דיג שווער. קודם כל די גאנצע journey געווען מורא'דיג שווער. Obviously, א יונגערמאן האט חתונה, יעדער נארמאלער מענטש האט חתונה, ער האפט, ביי די 18, מ'גייט דאך אלע קינדערישע יארן, די פלאץ ווי מ'קוקט דערויף איז, wow, מ'גייט חתונה האבן, איז you're gonna be your own person. ערוואקסן א לעבן, האבן קינדער, פרנסה, איר ווייסט, און obviously, כאפסט א פראסק אין פנים straight. It was very, very, very hard. עס איז זייער שווער צו זאגן, אז basically, עס איז מורא'דיג שווער צו, עס איז א שווערע דורכגאנג, because דו ווייסט נישט ווי דו שטייסט. דו ווייסט נישט וואס מיינט זיין חתונה געהאט, so you don't know what to expect. און אז זאכן גייען a different direction, you don't know where you're on, and you see yourself, דו זעסט דיך, אז דיין לעבן איז basically over. דו שטייסט דא, דיין 18 יאר, ווייסט, פון אלס קליין קינד טראכט מען פון חתונה האבן, אלעס איז אלעס חתונה האבן, און נישט אויף חתונה האבן, אויפשטיין אידישע לעבן. מען רעדט א גאנצע טאג רעדט מען מיט גאנצע די גייסט חתונה האבן, מען מאכט חתונה פלענער פאר די אלעס, די גאנצע לעבן, אידישע לעבן איז ארום חתונה האבן און אויפשטיין אידישע שטוב און אוועקשטיין אידישע לעבן און דו bumps איינס אויפן צווייטן and you don't want to do it because you don't feel as דו פילסט אז גייסט basically, obviously, איך ווייס שוין אין אונזער community אין סקווער געדענק איך עס געווען אפאר חברה וואס אייביג געוואוסט, okay, דער גרוש, okay, ווייסט איך מיין, עס פילט like, okay, איך בין פון דער גרושים, basically. I felt like האסטו א slogan וואס מען זאגט, ווער איז דער גרוש? וואס דער מיינסטו? גרוש, יא. So איך האב געפילט אז איך בין נישט פון דער, איך בין נישט דער מין מענטש. איך האב מיך געהאלטן at least פאר basic נארמאלע average בחור אינגערמאן. און איך בין נישט פון דער type צו זיין פון די חברה וואס זענען גרושים. און the besides the fact פון זיין א גרוש און וואס זיין חתונה געהאט, און דו ווייסט נישט די איך מיין, דאס קען זיין א neighborhood אדער געגנט issue. דאס איז רעדט זייער personal. Future. You don't Wegen know, you don't know what the future will bring you. אז, גיי איך זיין ווערן 30, 40, 50 and you're still gonna be divorced and what's your future because א גרוש איז א זאך וואס איז א גרוש, okay, איז א גרוש. And you know, but די נארמאלע בחורים, okay, ס'איז דא א system, מ'האט חתונה און at the time, איך היינט ווייס איך שוין אביסל different, but at the time האב איך געטראכט, וואס איז די future דא? און צו מאכן א decision צו וואו צו גיין next איז געווען מורא'דיג מורא'דיג שווער. ס'הייסט דו רעדסט אביסל וועגן די חלק פון הייסן א גרוש, און איך מיין אז ס'איז דא די חלק פון די community אז. ס'דא צוויי חלקים, ס'דא די חלק פון הייסן א גרוש, which obviously איך געדענק, okay קודם די גאנצע journey ביז כ'האב ביז געשען און איך האב נישט געוואוסט what's gonna be, איז געווען מורא'דיג שווער ביז איך האב געמאכט די decision ביז ס'איז געגאנגען ווייטער אבער. Just imagine נאך נישט ארויפגעברענגט ווי שלעכט די חתונה געווען, די marriage, גארנישט. אלעס האט מען זיך געזארגט פאר די גאס. So far רעדט ער נאר פון די גאס. די חלק פון זיין א גרוש, איך דענק איך האב פארשטעקט פאר בושה, איך האב גערופן מיין שוואגער דעמאלטס, לאמיר ארויספארן ערגעץ אויף שבת, איך קען מיך נישט דרייען צווישן עולם, איך פיל, how will I face everyone? I don't know how to face everyone, וואס גיי איך טון? איך קום ארויס פון בית מדרש, און יעדער גייט רעדן, okay, okay, עס איז אין סקווער האסט איין בית מדרש, דו ווייסט, you know, you can't, you can't go עפעס א אנדערע בית מדרש דאווענען, so, you don't know, פארשטייסט? I mean, א צווייטער האט שוין געטרייט. קען. האסט נישט וואו צו גיין זיך צו באהאלטן, דו בלייבסט שטיין, you have to go דאווענען, דארפסט גיין דאווענען בית מדרש, און גייסט face ן יעדעם איינעם, ס'איז מורא'דיג מורא'דיג שווער. און ס'איז כאילו, מ'פילט כאילו ס'איז עפעס עפעס wrong מיט מיך אויב איך בין א גרוש. Obviously עפעס wrong מיט דיך, ווייל א גרוש איז עפעס wrong, he done something wrong, he couldn't make it work. איז עס טאקע אזוי? צו ס'איז טאקע אזוי? ניין, ווייל ס'איז plain באשערט געווען אז ס'זאל זיך נישט אויסארבעטן, דער אייבערשטער האט אזוי געוואלט אז ס'זאל, you know, this too didn't work, but ס'האט גארנישט מיט די person. האסט געהאט דעמאלטס support? ווען איינס האט געהאלפן? האסט געפילט lonely? האסט געהאט דיין טאטע מאמע דיך supported? האסט געהאט help? יא, מיין טאטע מאמע supported זייער שטארק אוודאי, און און האסט דא אויך אזא גוטע system אין סקווער מיט ווי הייסט ער האט אנגעהויבן שאקלען די פיס ווען מ'האט אים געפרעגט צו ער האט support. ברוך השם, זיי האבן געסופארטעט, איך האב געהאט איינער וואס האט מיר געהאלפן דארטן, אבער obviously decisions גייט דיר קיינער נישט העלפן מאכן, there's no such thing איינער העלפן מאכן decision, א decision דארפסטו אליינס, א אינגערמאן א בחור ווערט אויפגעצויגן א יונגל א בחור he never knows צו מאכן decisions און he need to take decisions in life on his own. וועגן דעם איז וויכטיג צו געבן פאר קינדער decision making אז זיי זאלן פעלן, מיר זאלן זיך אויסלערנען פעלן. שטעל דיך פאר דיין ערשטע decision וואס דו דארפסט מאכן טארסטו שוין נישט פעלן, ס'דא real life consequences. Basically he has to do it on his own, ס'איז מורא'דיג שווער פאר א פאר א אינגערמאן, he has to start making decisions, no one in the world can make a decision for you what your future will be, you have to make your own decision, מיטן אייבערשטנ'ס הילף דארף די decision זיין גוט, דאס איז אויך געווען decision וואס דו דארפסט מאכן ביי די age of 20, וואס אין נארמאלע וועלט הייסט דו נאך א teenager. די גרעסטע professionals האבן מיר געזאגט די decision דארפסטו מאכן, ס'איז נישטא קיינער וואס קען מאכן די decision, so obviously ס'איז מורא'דיג א שווערע זאך צו טון. ברוקלין, יא, וועגן דעם האב איך געמאכט די reference, אז ער זאגט ער דאווענט נישט אין א צווייטע שול, אבער ער זאגט איינער האט שוין געטרייט, I was going to that reference, I was going to that. His chair is his support. Seltzer guy. גוטן זי נאכט, how you doing? My day was alrightish, how was yours? Can't complain. So, ס'איז מיר געווען מורא'דיג מורא'דיג שווער, איך געדענק בשעת בשעת ס'איז מיר געווען שווער די גאנצע situation, איך האב נישט געוואלט, obviously I didn't wanna do it, איך האב געוואלט continue ען as you know, איך געדענק איך האב געארבעט אין א warehouse דעמאלטס, ער האט געוואלט continue ען זיין א נארמאלע מענטש. I get, I'm not laughing פון אים, I'm laughing like with him, in a sense. Because it's sad. אלעס גוט. Hello and welcome. How you doing? Good evening. Good evening to you as well. מורא'דיג שווער, איך האב literally, איך דענק איך האב אראפגעזעצט ביי א corner, איך האב ממש גענומען וויינען פאר אפאר מינוט, I didn't know what, what's my next step in life, basically, מיין גאנצע dream פון מיין גאנצע לעבן איז completely over, אלעס אריין אין דאס מיט אריין, ווייסט איך מיין? ווייל דו האסט געהאט א fixed script, אזוי גייט עס אויסזען, איך גיי חתונה האבן, יא, אונז האבן א fixed script, אזוי גייט אונזער קאפ, עס, מ'האט חתונה, מ'האט קינדער, you know, מ'שטעלט אוועק א לעבן, פרנסה און גאנגען ווייטער. By the way, רוב מענטשן האבן אזא script, ס'גייט האבן א painting, דא גייט זיין די flower, דא גייט זיין מיין קינדער, דא גייט זיין מיין אייניקלעך, דא גייט זיין מיין babies, איז די second אייניקל קומט און זאגט וועל נאך א קאטשקע דא, נאך א קאטשקע דא. איז א מורא'דיג שווערע זאך, so so obviously ס'איז געווען זייער זייער שווער, און ס'איז געווען איך מיין למעשה איז מיר אריינגעפארן אויף יענע שבת טאקע איז געווען מורא'דיג שווער ביז you know גענומען צייט ביז איך האב געפעיסט מענטשן, ביז איך גיי ארויס אויפן גאס און איך גיי און יא, ווען צו ניין צוביסלעך האב איך אבער איך האב נישט געוואוסט ווי איך גיי ווייטער so. By the way, אין אזא מין זאך ווען מ'ווייסט נישט וויאזוי מ'פעיסט די עולם, דארף מען זיך פשוט ארויסלייגן און פעיסן די עולם. די מח מאכט אפ אסאך מאל אז ס'גייט זיין א level 10 noise, איז בכלל נישט קיין level 10 noise, ס'איז א level 4, ס'איז א level 6. But די זיך אייגן מאכן אז ס'גייט זיין א 10 און ס'גייט מ'בויט גאנצע castles, איז אסאך שווערער נאכדעם צו ארבעטן אויף זיך. אזוי ווי נאך א accident, זאגט מען איינעם, גיי גלייך drive, פאר גלייך. Don't wait, because then you're formulating, די מאכסט אפ, oh, איך drive נישט, איך האב מורא צו דרייוון. ס'איז די זעלבע זאך. If you go through something like this, just face the music right away. פרעגט זיך נאכדעם ביז איך האב די divorce, took 6 months. ער האט א הערליכע suit, the buttons איז undercover. שיין די suit. נאכן divorce האב איך שוין געהאט גענוג confidence זאגן, okay, יא, מענטשן פרעגט וואס איך געוואלט, יא, איך בין divorced, עס קומט זיך נארמאל, whatever. I was like basically, I'm ready to go to fight, fight for my rights, basically. I'm, that's what I am. און איך בין נישט קיין נעבעך גרוש, איך בין א גרוש טאקע, but א רחמנות בין איך נישט. איך בין א נארמאלער אינגערמאן. איך ארבעט, איך האב געפלעגט, איך האב געהאט א דזשאב פון 8 till 5, געארבעט, געהאט חברותות צופרי ביינאכט, איך האב מיך אוועקגעשטעלט א נארמאלע געהעריגע געסעטלטע יונגערמאן און א ווייב basically. ס'האט גענומען צייט אבער ביז כ'האב איינגעזען אז, you know, ביז כ'האב. Sally, there's a guy who got divorced here, and he's a normal person. You're talking about your tattoos? What's this? אוועקגעשטעלט און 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 ס'טוט מיר מורא'דיג וויי צו זען ווי איך obviously דא אין לאנדאן איז דא איבעראל איז דא אסאך גרושים, יא, עס איז ליידער דא. Especially lately. Lately, ס'איז זייער זייער שווער, וואס די reason איז ווייס איך נישט, איך בין נישט קיין professional, אבער די fact אז מענטשן גט'ן זיך און מ'פילט זיך זייער צעבראכן, און besides the fact, ס'איז נישט קיין community פאר די גרושים דא, there's no community פאר די גרושים דא אין לאנדאן. די פראבלעם איז, די רגע דו מאכסט א community פאר גרושים, ווערט עס א club. ס'ווערט א club, ביסטו automatically רחמנות. ס'איז א ס'איז א ס'איז א מעסער וואס איז שארף אויף ביידע זייטן. אין אמעריקע ווען איך בין געווארן דעמאלטס איז געווען האט זיך געעפנט דעמאלטס א organization הייסט אחים בדרך און צו ס'איז געווען supported צו נישט ס'איז דעמאלטס start אזוי took time till ס'איז געווארן א נארמאלע געהעריגע זאך אבער ס'איז זיכער געווען א זאך וואס געטראפן מענטשן. איז ער harder פאר א גרוש אדער א אלטע בחור? איך מיין א היינט איז שוין א גרוש סאך ווייניגער ווי וויאזוי ער רעדט. א אלטע בחור? די פראבלעם איז מיט א אלטע בחור איז אז אויב ער איז נאך חסידיש און ער גייט אין שול קוקט ער נאך אויס ווי 13. You know what I'm saying? א גרוש at least אז אויב ער שטעלט זיך אוועק ווי נארמאל קען ער גיין מיט די שטריימל, בעקעטשע, ער האט די לבוש, you know? אזוי ווי איך געדענק years ago איינער האט זיך אמאל געגט גלייך נאך די חתונה, הער איך ווי איינער זאגט okay but at least ער גייט מיט א שטריימל. און דיינס גלייכן, און האסט געקענט האבן האסט געקענט האבן conversation מיט זיי, צווישן זיך רעדן, מחזק זיין איינער צווייטן, זען אז נישט ביסט נישט די איינציגסטע משוגענער וואס איז א גרוש, דא נאך משוגעים, נארמאלע מענטשן וואס זענען אין די אין די אין די situation. So ס'איז מיר געווען זייער זייער ס'איז געווען א זייער גוטע זאך, און איך האלט איך האלט separate note, איך האלט ארי, דו ביסט דו האסט דאך דא אסאך. אוי גיב מיר נישט נאך א זאך. גיב דיר נישט נאך א זאך, אבער ס'איז א זאך וואס דארף ווערן געטון דא אין לאנדאן, און א פלאץ ווי גרושים, obviously ס'איז דא פאר בחורים ס'איז דא פאר אלע זאכן, אבער פאר נארמאלע אינגעלייט וואס גט'ן זיך, which I didn't do anything wrong in life, יא, ס'איז פשוט נישט אויסגעארבעט, נאכאמאל, ס'איז דא אייביג situations און זאכן, אבער ס'איז נישט דיין ביזנעס וואס די מעשה איז געווען צו עפעס איז געטון wrong אדער נישט. ער דארף האבן א support group ווי ער קען, ביי די גרושות ווייס איך ס'איז דא א support group אין לאנדאן, די גרושים, I don't think ס'איז דא any support group דא אין לאנדאן פאר גרושים, און איך קען. און וואס טוט זיך מיט די פרויען וואס גט'ן זיך? ווער גייט represent ן די פרויען? מ'גט, יעדער גט איז דאך דא די אנדערע זייט. גרושים, און איך ווייס, און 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 it's it's very very lonely. איך דענק ווען איך בין א גרוש, it was very very difficult, besides the fact רעדנדיג פון פון פון. ס'דא עלטערע singles loneliness, אבער ס'דא loneliness וואס קומט נאך וואס דו האסט שוין געלעבט מיט א ווייב. געלעבט מיט א ווייב, it's different different concept, און דו ווייסט דו האסט אבער א community מיט וועם צו רעדן, זיך צו פשוט פארשטיין איינער די צווייטן, דאס פילן די זעלבע. עס האט מיך געהאלטן, מ'דארף עפעס טון דא אין לאנדאן פאר דעם, ווייל איך ווייס נישט ווער who's the right person to do it, but ס'דא איינער אין אמעריקע, שלמה ערליך, ער געעפנט אחים בדרך, און ער האט דעמאלטס געהאלפן אסאך מיט גרושים און אלעס, so כ'האלט אז. דו פילסט אז אויב דו וואלסט געהאט אין די beginning אזא, דו פילסט אז דו וואלסט געהאט אין beginning אזא network, אזא זאך אין אמעריקע, וואלט עס געווען easier פאר דיך די ערשטע פאר יאר? ס'איז געווען אזא network, ס'איז שפעטער געווארן א network, ס'איז זיכער געווען, ס'האט זיכער געהאלפן פאר דיך אליין צו בויען דיין confidence, און אויך בכלל זיי זאל מען רעדן אויך וויאזוי מ'גייט ארויס date ן מיט מיט דאס. All of a sudden ביי א גרוש מעג מען שוין גיין date ן אין די חסידישע וועלט? Like די ערשטע זאגט מען דיר, דא האסטו, דאס איז דיינס, sort of arranged אין א וועג. But once דו האסט דיך געגט, מעגסטו שוין ארויסגיין אויף א so called date? So, ס'איז זיכער זיכער א וויכטיגע זאך און ס'זאל זיכער העלפן פאר. איך מיין ס'איז אויך דא די psychological חלק, ווייל ביי גרושים דו פילסט זיך א גאנצע צייט אז דו האסט אזא label אויף דיך, א סטעמפל, גרוש. פילסט א מורא'דיגע סטעמפל און איך האב געפילט די סטעמפל און און. Where is the חסידישע women podcast? I don't know Sally, somebody needs to, איינער דארף עס אנהייבן Sally, הא? You have to work on yourself, נישט צו פילן אראפגעקלאפט. כ'וויל נעמען איין מינוט צו רעדן מיט די. עס איז א מורא'דיגע וויכטיגע זאך צו invite ן מענטשן פאר שבת, איך בין כמעט יעדע וואך שבת געגאנגען עסן צו מענטשן, און איך בין זייער thankful to whoever איך פלעג עסן, איך whatever, ס'איז געווען א מורא'דיגע זאך, איך האב געהאט נאך חברים בחורים דעמאלטס at the time singles, און איך פלעג ברענגען עסן צו מענטשן, און ס'איז א וויכטיגע זאך because ביסט א גרוש און דו פילסט זיך נישט comfortable צוריק גיין צו דיין טאטע אינדערהיים און זיין צוריק מיט דיינע ברודערס און דיין family כאילו ביסט צוריק א בחור, ביסט נישט קיין בחור מער, ביסט שוין געווען חתונה. Jim! Hello and welcome. געהאט. איך מיינסטו נאך א point וואס איך נאך וויל add ן אן, ס'האב אסאך גערעדט די לעצטע פאדקעסט מיילעך און עס רעדט מען נאכאמאל פון דאס מ'invite מענטשן פאר שבת, ס'איז דא מיין איך א point אויך, און correct me if I'm wrong, אז צו invite ן א מענטש אפילו אינמיטן וואך אויך. סתם שיקען א message. איך האב גערעדט לעצטע וואך אין מיין קאר וואס איז איז דא א single נישט געגעט but איז דא single ארויף אראפ, און ער זאגט מיך ס'איז דא טעג ווי כ'עס א sausage roll מיט א מיט א croissant, און לעצטנס האט מיך מענטשן אנגעפאנגען צו invite ן פאר supper און זאגט, קודם כל איך socialize פאר 2 שעה מיט א מענטש, איך עס געזונט, ארויף אראפ, און it feels kind of Wanted. Wanted, איינער זארגט זיך פאר מיך, און אסאך מאל מיין איך אז ס'איז דא אין די גרושים האט אן אלמן אדער. לאנדאן קען נאך זיין זייער קליין, it's very nice אז דו invite סט מענטשן, but היינט איז שוין, I feel like אויב די community, די community איז שוין ריזיג. ס'איז שווער צו invite ן. But again, אז דו קענסט invite ן איינעם, האסט א הויז, האסט the means, you better do it. Martin. Hello, hello. How you doing? וואך, זאג מאל, like, מעגסט אויך invite ן אמאל א מענטש פאר supper, א גוטע, מאכסט מאל א גוטן barbecue, מאכסט מאל א גוטן dinner. עס האט גארנישט געשען, אבער מיין איך מיט encourage דאס אויך צו מאכן, ניין? 100%. Anything and everything וואס דו קענסט טון צו. זיי זיך גרושים האט אויך געפארן א שטיק צייט. מיינער זאל לאנד און לאנד האסטו גרושים, דו חתונה געהאט, בלייבן, דו זאגסט צו פארן קיין אמעריקע, צו פארן קיין ישראל. האט חברים, דו מוזט אויך געזען, דו פארסט צוריק גיין. You feel comfortable, your surrounding. וואס איז changing? ווען דו האסט גע change ט, אז איך דו ווילסט נישט גיין, change די גאנצע surrounding. האסט חברים, וואס בלייבן, דו feels comfortable, בלייבן מיט די חברים. So definitely, ס'איז זיכער א נושא וואס מ'דארף מער רעדן, און מ'דארף מער, וואס ליידער דא א סאך גרושים לעצטנס, מיט א joke אמאל. אמאל פלעגט זיין א בושה צו זיין א גרוש, היינט איז א בושה צו זיין איינמאל חתונה געהאט. ס'איז אביסל controversial joke, but איך מיין צו זאגן די idea איז, ס'איז ליידער נישט קיין joke, there's so many people around היינט, און מ'דארף פשוט, און וואס נאך? וואס די solution איז. מיר קענען יעצט הערן, אז זיי האבן אויך די issue דארט אין England, אז דער עולם גט זיך. What's happening? ווייס איך נישט, but at least וואס נאך דיך looking back? וויפיל יאר צוריק איז געווען? So, זי האט 11 and a half years, וואס חתונה געהאט לאנג, 2 יאר פאר דעם, 2.5 years before. Looking back, וואס האלטסטו, וואס פילסטו נאך, אויב דו וואלסט באקומען געוויסע support אדער עפעס אנדערש וואלט געווען, וואלט עס געמאכט א difference? ווייל איך רעד זיך אביסל, sorry, איך האב געהאט לאכן, און איך זע, דו ווערסט emotional צוריק ווען דו רעדסט פון דעם, יא? דערמאנסט זיך צוריק די סעודות און דאס ארויף אראפ. און איך פיל ס'איז דא נאך זאכן וואס דו טראכסט like, ווען איך וואלט דאס געהאט, וואלט איך געווען א אנדערע מענטש. און ווי קומט implement ן היינט אז מענטשן זאלן טראכטן פון דעם? וואס קען מאכן אנדערש ווייס איך נישט, אבער וואס איך ווייס יא איז אז, at least וויל איך זאגן א, basically, צו אלע גרושים out there וואס פילן lonely און פילן אז זייער לעבן איז over און זיי האבן נישט קיין future, I want to tell to each and every one of them that there is a future, there is a big, big future out there. און איך האב געהאט טעג וואס איך האב געפילט ווי, again, שידוכים יא, נישט, ארויף אראפ, obviously this is included to אלע singles, נישט נאר גרושים, to any singles. Pick yourself up there, basically, just do whatever you have to do, be a normal person, keep on going. ס'קען אויך זיין, א single האט א גרעסערע challenge, ווייל פארוואס האט דאך נאך קיינער נישט גענומען? א divorcee קען זיין, אז דיין other half איז געווען א capital bitch, you know what I'm saying? Fighting, און זיין א נארמאלער מענטש, and eventually you'll get there. און איך האב געהאט טעג, איך האב נישט געחלומט מיין לעבן ווי I will ever be. Exactly, אלעס גוט. צו דיין חתונה געהאט, האבן א נארמאלע לעבן, צו דאס, יענץ, I never felt, I never knew ווי, where you gonna go there. So וויל איך זאגן, just want to basically say, there is a future out there, and just keep going, keep strong, and hopefully one day. די ריכטיגע זאך וועט קומען. די ריכטיגע זאך וועט קומען, און עס מיינט נישט אז ביסט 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 אנגעזעצט, גייסטו בלייבן פארן לעבן אנגעזעצט. איך האב עס געהאט constantly, יעדן טאג געהאט. ס'איז נישט געווען, ס'איז געווען like, what's my future? So, and ברוך השם, יעצט שטייסטו מיט א שיינע שטוב, מיט א שיינע פרנסה. So פאר מען move ט אן צו די יעצטיגע שטוב, וויל איך נאר צוריק גיין צו איין point, ווייל דאס גייט וועגן אז די professionals האבן דיך געזאגט אז ס'מוז זיין דיין decision. און ס'דא אסאך מאל אויך אז אפילו like די עלטערן מיט די חברים encourage ן אויך נישט, ווייל זיי האבן מורא אז ס'גייט זיין א בושה אויף זיי, אז זייער זון אדער זייער נאנטע חבר איז א גרוש. So אסאך מאל ווען מ'דארף שניידן די זאך און. I don't think מ'קען encourage ן, because אויב עפעס גייט גיין wrong eventually, לאמיר זאגן דער אינגערמאן, דער בחור, whatever, ער גייט זיך גט'ן און it's gonna be a hard journey, ער גייט דארפן blame ען איינעם, ער גייט דיך blame ען פארן מאכן די decision, ס'מוז זיין, ער דארף האבן אלעס אויפן טיש, אלע צדדים, ער דארף עס גוט דורך, מ'דארף אראפלייגן אלע צדדים קלאר, crystal clear אויפן טיש, און ס'דארף זיין זיין decision, ער דארף עס זען אין front פון זיך, ער דארף זען מיט pen and paper וואס די ins and outs איז, און דעמאלט דארף זיין זיין אייגענע decision, ס'קען נישט זיין קיין צווייטן decision, ער דארף זאגן יא אדער ניין. ס'דא געוויסע professionals out there וואס they have the completely wrong stick, זיי האבן נישט ארויס certain זאכן, זיי קענען נישט מאכן דאס קאליע, זיי העלפן נישט גארנישט, נישט אהין נישט אהער, but מ'דארף וויסן ריכטיג וועלכע professionals מ'גייט. כ'וויל נישט אריינגיין אין details ווייל obviously ס'איז נישט. ס'איז נישט קיין נעמען but like ס'איז נישט about נעמען, ס'איז about איך ווייס נאר מיין אייגענע experience, איך קען נישט, כ'וויל נישט רעדן, איך ס'איז נישט, I don't think ס'איז right צו רעדן, so so I rather not speak about it to be honest. So okay, so ברוך השם נאך 2 יאר זאגסטו? So כ'בין געווען א גרוש פאר separate פאר א האלב יאר, נאך א גרוש פאר בערך צוויי כמעט 2 יאר, and obviously אהין און אהער, שידוכים שידוכים ארויף אראפ, גארנישט האט זיך נישט געמאכט, and דאס איז אויך א זאך יא, okay so האט גערעדט פון, okay basically איך באקום א phone call 3 נאכמיטאג, האסטו א שידוך אנגעטראגן, יענער איז אין אמעריקע יעצט, און איך בין ארויסגעגאנגען יענע נאכט מיט מיין באשערטע, און ברוך השם אז מ'האט גלייך געזען אז ס'קלאפט, און with a week, week and a half האב איך געפילט אז you know עס איז שידוך געווען געקלאפט, basically איז געווען אין אמעריקע דעמאלטס, און זענען געפארן קיין, א וואך שפעטער בין איך געפארן קיין לאנדאן און צו פארמאכן די שידוך. פארמאכן די שידוך, so so אסאך מאל מיינט מען אז יא ווי גייט קומען די זאך און יא you never know but ס'קומט אונטערן טיש און אויבן אויף האט אויסגעקוקט ס'איז א זאך וואס doesn't make any sense, מיין ווייב קומט פון א סאטמארע משפחה איך בין א סקווערע, נארמאל it doesn't make any sense you know, so אבער you know sometimes באשעפער די אנדערע פירט זיין וועלט. יעצט דארף מען האבן א interview מיט די ווייב און זען וואס ווי ארבעט זיך עס אויס. און ער האט זיינע וועגן, ס'איז געווען דורך א גאנצע, ס'איז פונקט געווען דורך א באשעפער וויאזוי די שידוך איז געווען איז אויך געווען אינטערעסאנטע וועג, אז איך האב א שוואגער, א שוואגער וואס איז זיין משפחה קומט, זיין מאמע'ס משפחה קומט פון אמעריקע, און ער איז א חתן געווארן. מיין שוואגער מיין שווער'ס זייט, ער איז געווארן א חודש פארדעם, און זיין זיין פעטער איז דא געווען ביי די שידוך און ער האט געהערט אז מיין ווייב איז א גרושה און קען מיין טאטע אין אמעריקע, אזוי איז עס געווארן, ס'איז זייער אינטערעסאנט ווי די גאנצע שידוך איז געווארן, נישט פון נישט פון קיין שדכן, נישט פון קיין professional, ס'איז געווען פונקט איינער געזאגט פארן צווייטן, ס'איז אזוי געשען, so. שידוך וואס דארף געשען געשעט, אייבערשטער מאכט. יא ברוקלין. א וואך און א האלב. כ'האב נישט געוואלט מאכן קיין comments דערויף, ווייל אין א חסידישע days האט מען גלייך חתונה. מין. ער האט גלייך געזען אז ס'האט צו ארבעטן. Hey, listen. געשען געשעט, און ס'איז, איך האב קיינמאל נישט געפארן קיין לאנדאן, לאנדאן איז די לעצטע פלאץ וואו איך טראכט אנצוקומען. עי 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 איך רעד נישט אויף לאנדאן, איך זאג נאר ווי איך האב נישט געטראכט אנצוקומען. ס'איז דא א policy דער פאדקעסט, מ'האקט נישט אויף לאנדאן, יא? איך האק נישט, אבער די מציאות. ווער? איך האק קיינמאל נישט, איך ברענג ארויף topics. אין אמעריקע, איך ווייס נישט דיין פלאץ ווי דו ביסט געוואוינט, און איך וואלט געוואוינט געווארן, אביסל לאנדאן, לאנדאן איז אין די לאנדאנער, ווייסט איך מיין? ס'איז אייביג געווען אזא, ס'איז עפעס א לאנדאנער. ס'איז אייביג די funny גלעזער מיט די קימישע. ס'איז נישט נאר די גלעזער, ס'איז געווען די, ס'איז געווען אזא image אויף לאנדאן. ביי די image נאך אלץ דא, און דיינע קינדער די image נאך אלץ דא, יא, און איך האב די image קען זיין, און מיינע קינדער וועלן עס האבן, listen, it is what it is, you can't change it. Sorry, די taco איז נישט די עיקר פון די sandwich. What is די עיקר פון די sandwich? פון דאלער. But איך וויל איך וויל דיך פרעגן טאקע אויף די זאך, זונטאג און זאגסטו עס איז געווען פלוצלינג, correct me if I'm wrong, אבער דיין דיין ווייב איז געקומען מיט א קינד, און איך האב די פראבלעם ביי מיך, מ'טראגט מיך אן שידוכים אסאך מאל מיט א קינד און איך אליין ווייס נישט. קוק אן די שמייכל וואס די אנדערער געט, ווייל ער עפנט זיך אויף. טאקע אויף די זאך, זונטאג און זאגסטו עס איז געווען פלוצלינג, correct me if I'm wrong, אבער דיין דיין ווייב איז געקומען מיט א קינד, און איך האב די פראבלעם ביי מיך, מ'טראגט. קוק אים אן, ער לאכט נישט, און all of a sudden גייט ער לאכן. מיך אן שידוכים אסאך מאל מיט א קינד און איך. זעסט? אויפגעלאכטן איז ער געווארן. אליין ווייס נישט יא ניין און איך וואונדער מיך כאילו ביי דיך. ער מוז זיך אויפזעצן. ער מוז זיך אויפזעצן. ער קען נישט. Yes. ער דארף זיך געבן א זעץ אויף like, oh my God, he opened up or he shared something more. גוי רעדט אידיש. Hello and welcome. How you doing? ווי אזוי האסטו אנגעקוקט די גאנצע subject? איך וועל זאגן איין זאך, ס'איז א נושא. Okay ווי צופרידן ער איז. Hold on, דארף מען דאס מיטהאלטן. און איך האב די פראבלעם ביי מיך, מ'טראגט מיך אן שידוכים אסאך מאל מיט א קינד און איך אליין ווייס נישט יא ניין און איך וואונדער מיך כאילו ביי דיך, ווי אזוי האסטו אנגעקוקט די גאנצע subject? איך וועל זאגן איין זאך, ס'איז א נושא וואס איך ווייס נישט. חיים קלאזנבארד, איך איך גיי watch ן, you both to get together now. אין public, ס'איז definitely, one thing I can tell you, זאלסט נישט אוועקגיין קיין שידוך וועגן דעם, איך קען דיך נישט זאגן וואס איך זאג. פיני! Hello and welcome. How you doing? ער זאגט אז מען זאל נישט אוועקשיקן א שידוך וועגן א קינד. דארפסט דיך קענען. דו דארפסט דיך קענען זייער זייער גוט. Because א מאמע is always gonna protect the kid. און קינדער קענען זיין ass wipes. You know what I'm saying? So, רוב מאל ווען מען גט זיך פון דעם צווייטן איז וועגן די קינדער. Just saying. מיין experience, מיר געווען מורא'דיג שווער צו מאכן די decision. Meat is the main of the taco. אבער איך האב נישט געהאט קיין איין second, okay דאס מאכט עס אויס. I just went for it, און איך האב נישט קיין איין טראפ חרטה. He just went for it. יא, שיין חרטה. So, so far איז געווען 50-50. 50% יא חתונה, 50% נישט. ער גע roll ט די dice אין די casino. ברוך השם דאנק די אייבערשטער. ס'איז נישט קיין שום פארקערט. די קשר מיט די ווייב קען זיך בויען סאך שנעלער סאך בעסער ווען ס'איז דא א קינד ווייל אז דו קענסט בויען א בעסערע קשר. There's no question אז אז ס'קען צוהעלפן צו שלום בית, ס'קען העלפן אוועקשטעלן די marriage בעסער. און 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 ס'מאכט נישט אויס אויב ס'מאכט אויס איז פאר די. G Fish, Hello and welcome, are you new here? ערשטע מאל וואס איך זעה, פון ווי check ט מען אריין? ערשטע די ערשטע image פון מענטשן וואס קוקן אן, די ערשטע שטיק צייט, but once once האסט חתונה, איך האלט באמת באמת, איך בין געווען בעצם די זעלבע ווי דיר, ווייל איך בין געווען א גרוש טאקע אן קיין קינדער, so so בעצם, so ס'איז א חילוק וואס חילוק וואס א גרוש איז א בחור, וואס די. ס'איז עכט נישטא קיין חילוק, אבער אזוי ווי זיי האבן פריער געזאגט אז א גרוש האט אזא פלעק, א גרוש, וועגן דעם נעמסטו מיט א קינד, ווייל דו ביסט א נעבעך גרוש. Friends, איך האב געווען אסאך אינגער ווי דיר so. ניין איך ווייס נישט צו ס'איז א image. איך קען נישט קיין, איך קען איך קען ווייניג גרושים מיין עידזש וואס זאלן אזוי שנעל גיין מאכן די decision. ס'איז וויי but. וועגן דעם האב איך מיך געוואונדערט, זאגסט אז מ'האט עס אנגעטראגן נאכמיטאג און מ'נאכט שוין ארויס, אז עס איז בכלל נישט געווען קיין נושא. יא, מיין ווייב איז אריין, איז געדארפט אהיימפארן די נעקסטע מוצאי שבת, ס'איז נישט געווען קיין צייט ארויסצוגיין. אה, so קודם כל מוזטו ארויסגיין anyway. יא, איך האב געמוזט ארויסגיין אויב איך וויל, if I wanna move forward, so איך זאג okay I'll do, basically די שאט. פיני יא, זיי דא, but ס'איז זיי, ס'איז נישט קיין complaint, ס'איז נאר זייער א local, מ'קען, we're getting like a fish eye view, fish eye view מיין איך איז די wrong ווארט, פון וואס ס'טוט זיך דארטן, like what's going on in England. געזאגט, דער שדכן האט געזאגט basically, ער האט מיר איינגערעדט אז אז זי וויל ארויסגיין, ער האט איר איינגערעדט איך וויל ארויסגיין, איך האב געזאגט איך וויל נישט, איך גיי נישט קיין לאנד, וואס זאלסטו פון מיר, ווייסט איך מיין, אזוי אויך מיט א קינד, און זי האט געזאגט, נעה, סקווער, ווייסט איך מיין. קינד איז יא געווען א פראבלעם. צו געבן אזא slip ארויס. Funny story, די, איך האב געהאט א אינגערמאן אין סקווער, האב איך אסאך געהאלפן פאר שידוכים, כ'פלעג אים, כ'פלעג אים אסאך, פאסט, געהאט יעדן טאג גערעדט צו אים, ער פלעגט אנטראגן די שידוך, יענע שידוך, אהין אהער. ער האט גערעדט צו מיין ווייב, סתם א זאך וואס איז באשערט אז you know ס'זאל אנקומען, ער האט גערעדט צו מיין ווייב בערך א פאר, א שטיק צייט פארדעם, פאר אנדערע שידוכים, סקווער, א חבר מיינער א גרוש, עלטער, גאנץ אביסל עלטער פון מיר, און א שידוך ווי יענער געווען אין לאנדאן יענע סוכות ס'איז געווען מיין שידוך אין חשון כסלו יענער געווען אין לאנדאן און ער האט געטראכט אנצוטראגן די שידוך פאר יענע אינגערמאן און למעשה מיין ווייב האט געזאגט זי וויל נישט זי גלייבט נישט צו ארבעטן און ס'איז אים בכלל נישט איינגעפאלן אנצוטראגן פאר מיר און מיין ווייב האט גערעדט אפאר מאל צו די שדכן איך פלעג רעדן צו אים ממש יעדן טאג, ער וואוינט אין סקווער, איינער וואס איך קען, און מיין ווייב זאגט אים, קענסט מיר אנטראגן ענדערש, איך קום קיין סקווער, קיין אמעריקע יעצט, גראדע די funny זאך איז געווען זי איז איינגעשטאנען אויף א גאס אוועק פון מיר א חבר מיינע פון ישיבה. I mean סקווער איז אזוי קליין אז יעדער איינער whenever גייט צו סקווער שטייסטו איין ביסט א neighbor. Like ס'נישט אזוי ווי יענער איז געקומען צו אמעריקע און מ'האט געראלט א dice און מ'האט געלערנט next צו דיין הויז. זיי האבן געלערנט Manchester SM, מיין ווייב האט אויך געלערנט Manchester SM, so דארטן האט מען זיך געטראפן, און זיי איינגעשטאנען ממש אפאר טירן אוועק פון מיין הויז. און געזאגט פאר פאר יענע שכן, קענסט מיר אנטון עני שידוך, נישט קיין סקווערע. נישט קיין כך הוה. דאס איז סקווערע אין שטעטל סקווער. אין שטעטל סקווער. מיט די גאנצע סקווער לבושים מיט די גייס, די גאנצע מעשה. גוטע שאלה ביסט sorted, מ'קען אנטראגן יעצט חברה מיט א מיט א קינד? די options זענען. די חברה מסתם, איך דארף זען די messages between those two. זיי האבן מסתם א גוטע relationship. די רגע די chance מען קען אים אריין, נישט טשעפענען, but טשעפענען, you know. די מעשה. גוטע שאלה ביסט sorted, מ'קען אנטראגן יעצט חברה מיט א מיט א קינד? די options זענען גרעסער יעצט. ניין, איך דארף האבן נאך א conversation מיט אים off the mic, איך מיין מיר רעדן וועגן דעם. איך זאג אלעמאל פעדערמאן, אנטראגן קענסטו אלעס, מיינט נישט איך גיי אז איך גיי accept ן, איך גיי צוהערן, אנטראגן קען יעדער איינער וואס ער וויל. So חברה נאכאמאל א shout out, מיין WhatsApp link איז אין די description, האסט עפעס א מיידל פאר שאולי, טראגט עס אן, און יאסי האט געגעבן די approval אז מיט א קינד איז אויך גוט, פאר anyone אלעס, איך מיין ס'גוט מענטש אויך, אז ס'געשעט גארנישט אז ס'קומט מיט א קינד, און עס געטאן איז דאך אסאך בעסער, ס'איז אסאך מער cozy. קיצור א מעשה, קומסט קיין לאנדאן וואוינען. קיצור, קום קיין לאנדאן, חתונה געהאט דא, שבט, עס איז געווען just over 11 half years ago. First impression אויף לאנדאן? First impression אויף לאנדאן, איך האב שוין א יאר א האלב פאר איך קום קיין לאנדאן די ערשטע מאל, איך האט א חבר'ס חתונה דא, so איך האב שוין געוואוסט אביסל וואס לאנדאן גייט פאר. ער איז געקומען דא צו א חתונה, און ער האט געוואוסט פונקטליך וואס גייט פאר אין לאנדאן. איך וויל נישט לאכן, ווייל ער איז ארויסגעגאנגען מיט א מיידל א וואך א האלב, ער האט געוואוסט פונקטליך אז ס'גוט פאר אים, so איין נאכט גאנץ לאנג. But It's a joke, it's a joke, just איך פארשטיי וואס ער מיינט. געווען, וויאזוי רופט מען עס, א שטארקע culture shock. ס'איז א שווער, כ'רעד נישט אויף לאנדאן, but ס'איז מורא'דיג מורא'דיג שווער פאר אמעריקאנער אינגערמאן צו קומען דא וואוינען. ס'איז א אנדערע מין lifestyle דארטן, די לעבן, די הלוך ילך, אלעס איז אנדערש דארטן. קודם כל. דארטן? ווי וואוינט ער? געדארפט טרעפן א דזשאב obviously. כ'בין שוין נישט געווען קיין יונגערמאן אבער נאך חתונה, כ'האב שוין געדארפט, כ'בין געגאנגען כולל, so כ'בין געגאנגען גלייך ארבעטן. די main, די שוועריקייט איז געווען, קודם כל, ס'דא אסאך זאכן, פארלירסט דיין family, ס'איז נאט באלאנד, ס'האט מיט בכלל אוועקגיין פון דיין פלאץ ווי דו קומסט, פארלירסט דיין family, יעדער וואס דו קענסט דארטן, דיין אלע חברים, דארפסט טרעפן נייע חברים, האסט א נייע family, און obviously א נייע ווייב, און דו דארפסט, you know, you have to make it work. און פרנסה, כ'האב געהאט א דזשאב דארטן, you know, דארפסט טרעפן, דארפסט cover ן גלייך די budget, ווי, you know, ווי הייבסטו אן, קענסט נישט די language, קענסט נישט גארנישט, you don't know what's flying, ווייסט וואס כ'מיין? ברוך השם אז דא דא אין סקווער איז דא גאנץ א גוטע שטיבל, ס'דא גאנץ גאנץ א געשמאקע א געשמאקע עולם דא, so כ'האב געהאט גלייך געטראפן חברים אביסל פון מיין עידזש, אביסל פון עלטערע פון מיין age, but מ'האט זיך פיין אוועקגעשטעלט, ס'איז גענומען צייט but מ'פלעגט ארויסגיין יעדע דאנערשטאג נאכט, מ'האט אנגעהויבן צו אוועקשטעלן א שטיקל קופקע. חברים, א שטיקל א שטיקל עולם ווי מ'קען פארברענגען אביסל, and it took time, קודם כל ארבעטן דא יא, די גאנצע language, אפילו אביסל קענסט אביסל, די ביסל ענגליש דו קענסט, obviously אין סקווער שטעטל לערנט נישט קיין סאך ענגליש, so צופיל ענגליש האב איך נישט געקענט, but אפילו די ביסל ענגליש דו קענסט יא, איז א גרויסע חלק ווערטער אנדערש דא, און די, נישט נאר די ווערטער וואס מ'זאגט די ווערטער, ס'איז אויך די די expression איז דא, ס'איז מורא'דיג שווער, ס'איז, it takes time. די first language אין מיין ערשטע ענגלאנד, דזשאב געדענק איך איז first language אין ענגלאנד איז ענגליש. איז ענגליש יא. בכלל אפילו די אפילו די פרומע פרומע רעדן מער ענגליש דא יא. די ערשטע דזשאב איז געווען, איך ארבעט ספרינג געווען דאס געארבעט דארטן פון שבט ביז ביז פסח, פסח פאר קיין אמעריקע, און נאך פסח האב איך געזאגט אז מיינס איז נישט פאר מיר, איך מיין איך זאל basically זוכן א נייע דזשאב, רעבין, לג בעומר, איך מיין לג בעומר איז געווען איך האב א נייע דזשאב, מיין second דזשאב איז געווען, ווי וועל איך זאגן? SMS shoes! ארי ענגליש און לייב פינק. געפיטערט שיך געבט, כ'האלט ביי די ביסט א גוטע fitter by the way. איך פלעג זיין זייער א גוטע fitter, און איך מיין אז אימער זיי בין איך געווען די בעסטע fitter דארטן, און. ער האט די badge אינדערהיים, די בעסטע fitter. די בעסטע? איך ווייס נישט געווען די בעסטע, איך האב געארבעט שווער זיכער צו מאכן, איך האב פארקויפט א שיך האב איך האב איך מסביר געווען די שיך, ווייסט מיין וואס איז טאקע די חילוק צווישן עכו און ראקפארט הייסט עס? יאסי. To be honest, ס'איז שוין כמעט אכט, ס'איז שוין 8 יאר, און איך געדענק נאך actually. יא? יא. עכו האלט זיך לענגער, און ראקפארט איז איז אביסל שוואכער אין quality און ס'שוויצט מער, עכו שוויצט ווייניגער. דאס enjoy די fights מיט די lines, יא מיט די שיך, נישט מיט די שיך, דאס איז א נושא פאר זיך. כ'פלעג האבן כ'פלעג האבן טאטעס אריינקומען דארטן מיט זייערע קינדער, איך האב געזען די קינד, די קינד איז basically, ער האלט נישט ביי גארנישט, ער זאגט אים קויף יא די שיך, קויף נישט די שיך, כ'האב געוואוסט פון זיין טאטע, די דער בחור, כ'ווייס נישט היט שבת, כ'ווייס כ'ווייס נישט לייגט תפילין, וואס מאכט אים, זאל ער גיין מיט א שיינע שפיציגע שיך, what do you care? Just, you know, וואס. געב אביסל שמחת החיים. דאס איז אונזער לבוש. איך בין זייער זייער שארף אויף דעם איך. כ'זעה כ'זעה דא ווי דו זיצט אין דיין original לבוש דא מיט דיין original. Sorry don't get me going now. זיי האבן א גוטע relationship די צוויי. So basically, כ'האב געארבעט דארטן פאר דריי אהאלב יאר. שווער געגאנגען, basically, איך פלעג נישט enjoy'ן, א regular day האב איך נישט enjoyed, איך האב נאר enjoyed פאר פסח און פאר סוכות, געווען busy ביי sales, איך פלעג נישט enjoy'ן, איך פלעג ארי, איך פלעג נישט enjoy'ן די פלענעט, איך פלעג פילן ווי משוגע פאר ליידיגגיין, איך פלעג באמת, איך פלעג, די פאר פסח איך פלעג אויפשטיין, איך פלעג זיין דארט פון 9 צופרי ביז 12 1 ביינאכט, ארבעטן non-stop, אן קיין break, דעמאלטס האב איך enjoyed. דו ביסט געווען א מענטש מיט energy, האסט געדארפט האבן כאילו די. יא, איך האב אייביג געפילט איך דארף ארבעטן, איך דארף עפעס טון, איך קען נישט קלאצן, סתם זיצן און קלאצן, איך זיץ דא, איך מיין, דאן קענסט דאנצן ברויט, יא, פלעגסט דאנצן ברויט, וואס? No, I don't think he still does it. דער קומט גייט, ווייסט איך מיין. ארי האט געפלעגט זאגן אז די storage אין די back איז געווען די מערסט organized ווען דו ביסט דארט געווען. איך טריי צו מאכן אייביג זייער אראפגעלאפן, organized. געטוישט, געטון. זיכער מאכן ס'קלאפט, אויך ווען דו קומסט און זוכסט א שיך, ווילסט, האסט אפאר טויזנט שיך, ווילסט טרעפן די ריכטיגע שיך, די quicker you can, האסט א גוטע system, קענסט עס שנעלער טרעפן. It was good times, to be honest, און עס איז געווען, it was the beginning of my future. Judge on the shoe. וואס הייסט די בעסטע fitter? מסתם געווען זייער גוט מיט די customers. Of my future, איך האב נישט געוואוסט, obviously, איך בין געקומען דא, איך ווייס נישט יעדער איינער, but איך בין געווען א מענטש אייביג וואס איך האב אייביג געוואוסט אז איך וויל eventually עפענען א business, און איך וויל האבן, איך וויל זיין א boss, איך וויל basically, obviously, איך וויל מאכן געלט, איך וויל אויך פילן ווי, דאס איז עפעס אויף דער וועלט, דאס איז נישט א שלאק, ווייסט איך מיין, דאס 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 ניצט דיין קאפ און דו טוסט עפעס אויף, נישט דאס own'ען א business איז די זאך. Once דו own'סט א business, דו מענטשן וואס האבן גע cure'ט cancer. זייער נישט אינטערעסאנט. דארף own'ען א business. ס'איז א מין mentality, דאס איז שטארק אין די חסידישע וועלט. ווען עלטער איז חתונה איז own א business. נישט יעדער איינער געמאכט געווארן צו own'ען א business. ווי געזאגט. נישט אז ארבעטן אויף יענעם איז מען קען מען נישט זיין successful. מען קען זיין successful און דו זייסט מען קען נישט זיין. און ווען מען זאגט successful, מיינט מען מיט געלט. קיינער מיינט נישט success, אבער ער האט דריי frigidaires אין דערהיים. ווען מען זאגט די ווארט success, ארבעט עס אויף די, ווי הייסט דאס? אויף געלט. קענסט נישט זיין successful אין די ארבעט אויף צייטן. Successful ארבעטן אויף יענעם. און איך וואלט לכאורה וואלט געהאט א בעסערע job, א גוטע position אין א בעסערע business ווי איך קען וואקסן, איך קען פילן א דאס לכאורה זאל איך בלייבן דארטן for the rest of my life. דארטן איז געווען, ס'איז א job, ווי עס איז א shop, דו פילסט ווי, וואס טוסטו אויף? דו serve'סט שיך. נישט געפילט satisfied. איך האב נישט געפילט satisfied. איך פלעג נאך נאר געפילט satisfied ביי א busy season, איך האב געפילט איך האב פארקויפט שיך, איך האב געריקט שיך, איך האב פארקויפט א איך ווייס נישט ווי עס גייט היינט דארט, but איך בין געווען, איך האב גע try'ט צו מאכן די sales. ווען איינער איז אריינגעקומען פאר א שיך, האב איך זיכער געמאכט, ער גייט ארויף די שיך. חוץ אויב מ'איז אריינגעקומען קויפן העמעדער, איז נישט, ווייסט איך מיין, if איז אריינגעקומען קויפן א שיך, איז ער ארויס מיט א שיך, no matter what. That was my aim. און ברוך השם די sales איז געווען זייער זייער גוט דעמאלטס. But it wasn't enough for me to make ends meet, and at some point I feel I have to do something. עס קומט צו א point ווי איך דארף עפעס טון. דאס הייסט, דער boss האט נישט געוואוסט, אז he's not covering? ווי ארבעט דאס? רעדנדיג פון פילן מען דארף עפעס טון, איך בין אייביג געווען אלס בחור, בין איך אויך אייביג געפילט ווי איך דארף זיך גע try'ט צו מאכן, למשל, אז מען פרעגט אייביג, טוסט אלס קינד אויך גע try'ט צו מאכן, so למשל אלס בחור, איך האב געלערנט אין וויליאמסבורג ישיבה 3 יאר, האב איך געזאגט פריער, און דארטן גייט עס אביסל אז you know, אין די עלטערע כיתה פארקויפט זאכן, מען מאכט, יא, so איך האב געהאט, איך פלעג דעמאלטס, ס'איז געווען איין בחור וואס פארקויפט, ער געווען כאילו דער retailer, ער געווען דער פארקויפער, ער געהאט די shop, פארקויפט cookies מיט, נישט biscuits, cookies. די אמעריקאנער, איך ווייס דא אסאך אמעריקאנער listeners וואס ווייסן נישט מיינען biscuits, biscuits מיינט cookies, just for Good luck, Sally. Good luck. דו biscuits, ס'איז א לאנדאנער podcast. און איך פלעג supply'ען די biscuits. איך פלעג יעדע מוצאי שבת פלעג איך גיין ארויפקאטשען מיין ארבל, און איך בין געגאנגען מאכן big chips. איך האב געמאכט צווישן 80 און 100 big chips יעדע מוצאי שבת, שיין גע wrap'ט און שיין פארקויפט, און מען פלעגט פארקויפן. איך האב געמאכט אפאר. Man was a business. נאר פלעג איך פארקויפן ביי הפסקה פלעג איך פארקויפן popcorn, א קליינע popcorn machine. און איך פלעג basically אריינגיסן, אבער איך פלעג זיי האבן Amazon אין די UK. א פאר מינוט פאר עס ענדיגט זיך סדר, און אנגעצינדן א popcorn machine, און עס by the time ענדיגט סדר זאל שוין שמעקן פון די popcorn, און מ'זאל פארקויפן. איך פלעג פארקויפן א bag פאר 25 cent. עס מיר קאסט, ווייס איך, מאכט א חשבון, קאסט בערך, די oil קאסט בערך 3 cent א bag. איך מאך א חשבון. דאס איז די מעשה. און איך האב געהאט חומש. איך האב געהאט דעמאלטס, איך האב געהאט בחורים געמאכט צאלן, וואס גייסטו טון מיט די געלט? גייסט שאפן, לאמיר זאגן, 500 דאלער, איך קען צאלן א האלבע חודש rent, ווייסט איך מיין. But ס'איז נישט דאס, ס'איז די idea פון, ס'איז די concept. ס'דא מענטשן וואס זענען business מענטשן. איך ווייס, איך האב פריער געזאגט, אז מען וואקסט אויף, אז יעדער מוז own'ען א business. But פון די מענטשן, ס'דא וואס זענען business לייט. מען מאכט קליינע businesses אין ישיבה, מען פארקויפט זאכן. Just something they has. עס איז just א שאד, אז דער חדר מיט די ישיבה האט נישט אויפגע pick'ט אזעלכע זאכן, talent פון קינדער, און leaned into it, געגעבן די opportunity. פון פון טון. פון טון, פון ווייסט איך מיין, at the time איך וויל מאכן געלט, but ס'איז די concept פון טון, ווייסט איך מיין, Entrepreneurship. פון וועלן אנקומען, עפעס אויפטון, נישט סתם זיין, just קומען און גיין, עפעס טון. איך וויל נאר נעמען נאך א מינוט צו רעדן וועגן נאך איינער פון די sponsors פון די היינטיגע episode. שיקן געלט פאר charity. Who pays full price for shoes? Most people. What do you mean? אדער contact זיי Explain. אויף +44 7490 איך האב געפילט ווי, איך האב גאנץ גערעדט וואס איך מאך דאס, מאך יענץ. YG, hello and welcome. How you doing? ווי ווי גייט what's the תכלית ווי גייט מען אנקומען אין לעבן ווייסט וואס כ'מיין? כ'דענק ס'איז געווען שבועות צייט כ'בין געווען אין אמעריקע דעמאלטס און כ'האב געהערט עפעס א אינגערמאן דארטן איינער וואס איך קען אין סקווער whatever האט געעפנט א painting company כ'האב געטראכט listen אין לאנדאן ס'איז געווען דעמאלטס אביסל נאך דו האסט געהאט געעפנט איין בילדינג ס'קען נישט אביסל ס'איז געווען בערך א יאר יאר א האלב נאך האסט געהאט געעפנט איין בילדינג by the way רעדנדיג פון פון די so דערמאן מיר יעצט אז כ'בין געקומען קיין לאנדאן איך פלעג אלס אין אמעריקע פלעג איך זינגען אביסל דא דארטן מיט choirs so כ'בין געקומען קיין לאנדאן האב איך געזוכט ווער איז די choir דא אין לאנדאן שוין שערי גליק. שוין געמאכט א phone call שערי גליק, איך קען אביסל זינגען, אפשר קען, איך ווייס אז ס'איז א שטיקל choir, אפשר קען מען גיין זינגען אביסל. הנה יא, זעהן הנה, למעשה איין שבת האט ער גערופן, יא, ערב שבת רופט ער מיר אן, יא, אונז האמיר א דזשאב, און לאמיר גיין, איך האב walk צוזאמען מיט דיר געווען אין די city דעמאלטס געדענקסט? מיילעך האלפערן האט אויך דערציילט אז זיין ערשטע מענטש דא אין לאנדאן האט געקלינגען וועגן music געווען. איך האב געזינגען דזשאב, איך האב געזינגען וועגן דזשאב, די ערשטע דזשאב מיט מיילעך האב איך געזינגען צוזאמען מיט שערי גליק, איך האב געזינגען דארטן יא. כ'מיין מ'גייט מוזן אראפברענגען איין טאג שיילה זאל דערציילן די אלע. כ'מיין מ'גייט איין טאג דארפן מאכן א choir פון די אלע ערשטע מענטשן ביי שערי גליק. שיילה איז א very very special man, כ'מיין ער טוט אסאך פאר די כלל. ער איז א מענטש וואס מען רעדט נישט קיין סאך פון but ער טוט אסאך אויף. אזא למד ו' צדיק plus plus. סתם אזוי ווען ימח איז געקומען אמעריקע קומט אן. הערשי בלייך האט ארויסגעגעבן א נייע ווידעא, יא יענקי האט עס געשיקט, but איך גיי מאכן א standalone ווידעא מארגן פון עס. ווערט ער געפרעגט וואס קומסטו, יא פארוואס נישט, זאל זיין try אים אויס, און ס'געווען איך האב עס געווען עכט satisfied, כ'האב זייער enjoyed, נישט די געלט אויך, כ'האב enjoyed צו זינגען, ווייסט ארומגיין צו דא דארטן די choirs, so דארטן האב איך דיר אויך געקענט פון דארטן געדענק איך, כ'האב דעמאלטס אפאר מאל געגאנגען זינגען צוזאמען מיט דיר, so רעדנדיג פון צוריק צו SMS. איך האב געהאט, so איך האב געטראכט לאמיר גיין painting, איך מאך איינע פון די ערשטע מענטשן איך האב גערופן איז געווען דיר פרעגן וואס האלטסטו וועגן painting, יא יא פארוואס נישט, איך קען דיך נוצן פארוואס נישט, איך האב גערופן נאך אפאר חברה אפאר חברה אין די אין די construction industry, און זיי זאגן מיר יא ניין יא פארוואס נישט, טאקע נישט דא קיין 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 painters אבער ס'קען גיין, כ'זע נישט פארוואס נישט, ס'איז געווען עפעס 8 יאר צוריק, איך שוין קיין איין painter היינט מיין איך איז שוין דא at least דריי אדער פיר פינף חברה וואס מאכן painting, למעשה איך בין געגאנגען צו איינעם. פרעגן וואס האלט וואס ער האלט, יענער הייסט לייבל שלעזינגער. ווי איך קען אים, פלעגט אויך אסאך אריינקומען אין די שיעור, ס'געגאנגען גוט מיט ארי ענגעל, אונז פלעגן מיר אסאך פארברענגען, פרעג איך וואס האלטסטו, איך ווייס דו ביסט אין די building industry, דו בויסט אסאך, ביסט involved אין אסאך projects, וואס האלטסטו וועגן וועגן painting? זאגט ער מיר, painting? I don't think it's gonna work, און מיך advised פאר few פאר few reasons פארוואס ס'ארבעט נישט, painting איז די end פון א פראדזשעקט, מענטשן זענען שוין, doesn't matter וואס ס'ארבעט, it's not gonna work for you. אבער איך האלט אז roofing, roofing איז אליין, ער געווען involved אפאר projects, כ'מיין ער געבויט די ביאלא בית מדרש דעמאלטס, ער געהאט אפאר projects געווען involved, ער האט זיך געמוטשעט מיט roofing, זאגט מיר, there's no, there's no, ס'איז נישטא קיין היימישע roofing company, איך רעד פון א roof company וואס מאכט נישט נאר repairs, וואס מאכן גרעסערע developments, proper jobs, איך מיין אז roofing איז א גוטע line, I'm willing to go with you in partnership. איך האב געטראכט roofing, roofing איז א risky line, roofing איז, און איך קען זאגן היינט נאך אכט און א האלב יאר, it's a very very risky line, ארי ביסט געווען מיט מיך אויף sites, דו ווייסט פונקטליך וואס גייט פאר, it's not a easy line, it's not a easy line, ס'איז דא אסאך אסאך זאכן וואס קענען גיין wrong, איין פיצי לאך. איין פיצי לאך, גיסט אריין די project, there's no scaffolding, דארפסט צאלן פאר scaffolding, you need to, you need to be on top of it properly, ס'נישט קיין jokes. so כ'מוז, okay, איך. דו קענסט זען אז מ'האט אים נישט אויסגעלערנט ענגליש אינדערהיים, ווייל די וועג וויאזוי ער רעדט, האט ער שוין א English accent, סאך שטערקער, ווי ווען ער קען ווען ענגליש. און זען מיט די הארצלעך אריינקומען. מיינט קיין איך אזוי ווי דו זאגסט, I'm willing to go with you in partnership, but כ'טראכט, איך טראכט וואס א partnership, פארוואס אהין, פארוואס אהער, נא. מ'האט זיך אמאל דורכגערעדט, מ'געגאנגען צו צו איינער וואס טוט אין די נושא, רב פאזען פון גאלדערס גרין, און זיי האבן דורכגעגאנגען די גאנצע נושא, און מ'האט געזען יא, ער קען work. און ברוך השם, ס'האט טאקע געעפנט, און דאס איז געווען, דאס איז געווען basically, וואס איך וויל נאך א point ארויסברענגען, דאס איז געווען סיוון, סיוון האב איך אפגעמאכט אז איך גיי, no matter what, end of holidays, holiday, דא אין לאנדאן איז holidays נאך תשעה באב, וואס מיינט צו זאגן beginning of אלול, I'm out of SMS shoes and with some sort of a business. וואס איך גיי טון ווייס איך נישט, but I'm out of there. איך דארף עפעס טון אין לעבן, איך קען שוין נישט זיצן מער, whatever it is. so מיין goal איז געווען אז ביי דעמאלטס בין איך אינדרויסן און איך גיי עפעס טון מיט השם. so וואס איך וויל ארויסברענגען א point איז basically אז א מענטש וויל ערגעץ אנקומען, you have to take action. דו קענסט נישט זאגן גאנצע צייט וויינען, יא איך וויל טון, איך וויל טון, איך וויל טון. you have to make a step. ס'איז זייער גרינג צו זאגן, ווען ער טרעפט א מענטש וואס האט שוין א construction site going on און ער דארף א roofer און ער וויל עפענען partnerships מיט דיר. I think it's obviously if you want to do something you gotta do, you gotta do. I'm not saying no, but because that's the obvious. But מען דארף אויך אריינלייגן די קליינע point, ווי איינער איז אים געקומען, literally איז געבן אויף א טאץ, in a sense. I'm not saying he didn't work hard or anything. זיך אוועקשטעלן א מינוט, טראכטן, איך וויל טון א זאך, לאמיר try, let's give it a date, a goal, and aim, aim towards your goal. Eventually it's gonna work. די goal גייט אליינס ארבעטן פאר זיך. אויב עס ליגט behind דיין mind די גאנצע צייט, גייסטו אנקומען צו די goal, מיטן אייבערשטנ'ס הילף. Joseph, hello, welcome. די גייסט אנקומען צו די goal, מיט אייבערשטנ'ס הילף. איך האב געמיינט גייסט אנקומען צו די goal. מיט תפילה און אלעס גייסטו אנקומען צו די goal, but you have to have a goal און דארפסט וויסן ווי דו ווילסט אנקומען. ס'איז זייער שווער אמאל, obviously, שטייט איין דבר אויבן אויבן פון איין רצון, right? ס'איז א אמת'ע זאך, ווייל די behind the mind, וויאזוי ס'ארבעט ווייס איך אויך נישט, but די מציאות איז. איך האב געהאט אפאר מאל אין לעבן וואס איך האב געמאכט certain goals, און אויב דו מאכסט א goal, eventually קומסטו אן דארטן, unexpectedly, אפילו דו ווייסט נישט ווי עס איז אנגעקומען, דו האסט נישט קיין אהנונג ווי עס איז אנגעקומען, למעשה, דו פאנגסט אן צו רעדן צו מענטשן, דאס זאג איך, איך בין צו רעדן צו מענטשן וועגן painting, ביסט אנגעקומען צו א מענטש, יא, ער זעט, לייבל, לייבל, וואס זאל לייבל מיך נעמען partnership, וואס איז משוגע עפעס א אינגערמאן פון SMS shoes, ער האט געזען אז דו האסט serious אינגערמאן וואס האלט ביים ארבעטן, let's go, let's let's do some business. פסוק, פסוק וואס It would have been 10 times different ווען ער גייט ווען אליינס, אן יענעם. So, זאגט דאך ביי פאר פרנסה פסח צו דרך מסביר כל חי, זיין געשייט רצון. איך זאג מ'דארף נאר א goal. איך זאג אז די פסחי פסח של כפסח של מחט, דאס איז קודם כל דאס האבן א goal. דער באשעפער האט שוין משלים דיין goal. זייער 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 א שטארקע point, און איך זאג אייביג פאר מענטשן לייביג, שרייב עס אויף, נאך נישט קיין goal, שרייב אפ דיין goal, איך קען טרעפן קיין מענטש וואס אויב ער געשריבן א goal האט accountability צו דיך אויך, דו ווערסט accountable צו זיך אליין, ווייל דו האסט זיך געמאכט א target. דיין mind ארבעט מיט זיך אליינס, דארפסט נישט יעדן טאג טראכטן פון דעם, דארפסט וויסן די end goal, און דארפסט פשוט טון זאכן וואס automatically געשעט איז, זאכן געשען פון זיך אליינס, אבער דארפסט באמת וועלן, און again, דו דארפסט אליינס ארבעטן, דארפסט אליינס וועלן, so, ברוך השם האט אנגעהויבן די ביזנעס, און די ערשטע דזשאב טאקע איז געווען מיט די יאר, געדענקסטו? ברוך השם was very ס'איז געווען א partnership למעשה? So we opened the partnership together, און ס'איז געווען, ברוך השם ס'האט געארבעט זייער פיין, און ס'האט געהאט א גוטע agreement פארדעם, properly אפגעמאכט, און I must say, Leibel is an amazing, amazing person, and it was a pleasure to do business with him, and he was extra nice to me, basically, ער געזען ווי די ביזנעס ארבעט, ער נישט געוואלט עפענען א ביזנעס, ער געוואלט, you know, ער wanted to Support. נישט א support, ער געוואלט obviously א גוטע ביזנעס, און האט א געמאכט וואס וויל ארבעטן, let's make it together. So מ'האט א proper agreement, און למעשה, די זאך איז אזוי, רעדן וועגן Up, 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 cracks in the floor, crack, cracks in the floor. Partnership, ס'איז א שווערע נושא partnership, right? ווייל למעשה, צוויי מענטשן יעדער וויל עפעס אנדערש איז מורא'דיג שווער. So, ס'איז זיכער וויכטיג צו האבן א געהעריגע גוטע agreement in place. Besides the fact, דארפסט וויסן וועם דו גייסט partnership. א מענטש וואס איז א loyal מענטש, מ'קען ארבעטן מיט, ס'איז א געהעריגע marriage, נישט קיין האסט עפעס מארגן האקסט זיך אפ, ס'איז א געהעריגע, האסט א געהעריגע חתונה מיט יענעם, because אויב יענער וויל stick ן צו די rights, there's no way אז ער קען, because האסט א געהעריגע agreement, you have to follow. למעשה לייבל איז very, we worked, אונז האבן געווען אין partnership כמעט 2 יאר, לייבל איז very very nice, און אונז האבן געהאט א agreement, און למעשה, after 2 years וואס איך האב געפילט ס'געווען נאך די J-Train, נאך די צווייטע J-Train מיין איך איז געווען, וואס he wasn't much involved. די partnership איז געווען basically אז ער גייט support ן מיט געלט אנפאנג, וואס מ'האט נישט געדארפט קיין סאך געלט, and he's gonna support מיט teaching how to do roofing, וואס איך האב נישט געהאט קיין אהנונג אין די industry. ער obviously פלעגט בויען. און דארט איז א גוטע מלמד. ער איז זייער גוטע מלמד. און eventually support, ווייל למעשה נאך א שטיק צייט איז געווען basically, איך האב געארבעט אין די ביזנעס און he wasn't much involved because it wasn't nothing to do for him, but איך האב געפילט it doesn't work, איך האב געפילט און ער געפילט אויך, עס קלאפט שותף דארפן פילן ביידע ברענגען צום טיש עפעס, יא. He gave me a nice, he gave me an offer and we accepted it און איך האב basically אויספארקויפט. אויסגעקויפט, יא. דאס איז געווען נאך 2 יאר. So, that's basically why I started my journey of roofing. ברוך השם, we're now 8.5 years later in 8 years, גייט יעצט ווערן 8 יאר, יעצט נאך אלעס גייט ווערן 8 יאר. און ברוך השם, איך can't complain, ברוך השם. So, דו מאכסט אויסקוקן זייער rosy, יאסי. ס'איז זייער. SMS, איך האב געעפנט א ביזנעס, געטראפן א שותף, מ'האט זיך צעטיילט, like, hello, ווייס איך גארנישט. איך וויל הערן challenges. יעדער זעט דיך, יאסי, דו האסט א שיינע סור, קוקסט אויף א באטישע מענטש, XC90, ווייסט, איך מיין, דו געסט א impression פון אזא באטישע מענטש, טיילט א חומש. וואס מיינט run ען א ביזנעס? וועלכע responsibility מיינט עס איינגעמיין? זאגסט דיך roots און goals, דאס איז אלץ פיין און וואויל, אבער וואס מיינט run ען א ביזנעס? Run ען א ביזנעס. וואס ווייסט וואס וואס איז געווען דיין איך האב די אמת, איך ווייס אויך נישט. Run ען א ביזנעס. וויפיל salary צאלסטו א חודש? אונז אבער אונז קומען פון אונז קומען פון א community וואס אונז האבן נישט קיין אהנונג ווי מ'ראנט א ביזנעס. מ'לערנט מ'לערנט אונז zero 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 אויס how to do business, right? אונז דארף מען עס אליינס אויספיגערן פון A to Z. ממש, אונז האבן נישט קיין אהנונג. עס איז דא courses אלעס פיין און וואויל. איך האב נישט גענומען קיין איין course אין how to run a business. איך האב גענומען courses אין roofing, how to do roofing, because obviously I believe אז איך בין א איך מאך roofing דארף איך קענען די line. איך קען נישט סתם קומען און זאגן איך ווייס איך שיק מיין גוי, איך שיק מיין גוי. איך דארף קענען די line. איך דארף וויסן וויאזוי מ'מאכט א דאך, און וויאזוי ס'דארף ווערן געמאכט, און זיכער מאכן די גוי מאכט עס די וועג, נישט אז איך גיי מיך איינרעדן אז עס איז געמאכט ריכטיג און מארגן ליגט עס אריין, עס איז מיין פראבלעם. דו רעדסט פון די מענטשן וואס עפענען ביזנעסעס ווייל זיי קענען גארנישט פון דעם, זיי נעמען א גוי וואס האט די experience אין דעם, און משדכן פשוט טון. ניין, so איך האב מיך שטארק אריינגעלייגט אין קענען די line properly פון A to Z, so איך דענק דעמאלטס ארי די A to Z. A to Z. יאסי please. איך בלייב, אמעריקאנער בלייב איך. ניין ניין ניין, מ'גייט דיך טוישן, מ'קען נישט יאסי, נא. איך געדענק דעמאלטס, איך ווייס נישט געדענקסט, איך געדענק דעמאלטס ווען אין די busy season ווען עס געהאט, you know, 15 20 sites running, איך האב דיך געפרעגט איינמאל ארי, how do you do it? איך האב געהאט דעמאלטס, איך מאך roofing, דו האסט געמאכט roofing אלעס פון A, איך האב געפילט ווי איך דארף עפעס אביסל guidance, וויאזוי מאכסטו עס? You know, וויאזוי on top of זאכן, you know, so I couldn't, it was the beginning און איך האב נישט, I couldn't handle the stress. איך האב דיך געפרעגט דעמאלטס, געדענקסט וואס איך האב דיך געפרעגט דעמאלטס? און איך האב געפרעגט נאך איינעם, מיין חבר מיינער, זלמי האראוויץ. פרעגסט נאך היינט אויך by the way. איך האב געפרעגט א חבר מיינער, זלמי האראוויץ איז די גרויסע company Carpet City, און ער האט מיך אביסל אויך אביסל געגייט דא דארט, איך האב אויך געפרעגט די זעלבע זאך. איך האב אים איינמאל געפרעגט, איז די stress getting easier or you get used to it? He told me you just get used to it. עס ווערט נישט, עס ווערט נישט גרינגער, די stress בלייבט, די pressure בלייבט ווייטער, די פראבלעמען איז ווייטער דא, די issues בלייבט א גאנצע צייט, deal מיט דעם מיט יענץ, but דאס האט אויך צו טון מיט וויאזוי דו ביסט אויפגעוואקסן און וויאזוי דו האסט גענומען stress אלס קינד. אויב דו ביסט געווען אין א stressful environment און אלעס איז געווען אייביג אויף דיר, you internalize it. און נאכדעם איז דא מענטשן וואס, יא, עס איז דא stress, but זיי קענען פיין שלאפן. They don't internalize it. You just learn how to deal with it. Correct, אבער איך וויל עפעס אויך צולייגן מיט דעם, מענטשן צאלן מיר, יא? ווען זלמי האט מיר געזאגט א מורא'דיגע point, און since דעם טו איך עס, זלמי נעמט איינמאל א חודש נעמט ער two three days off, ווייסטו? אדער יעמאנט דעם, יא, two three days off וואס ער פארט אוועק זיך צו בארואיגן, אדער over א weekend וואס ער switch ט off completely, און איך זאג אים איך מאך עס, איך האב עס אנגעפאנגען צו מאכן, איך פאר אוועק אביסל, איך פאר אויף א trip, and you get back to yourself and keeps you זלמי האט נישט געטון די ערשטע 15 20 יאר פון זיין ביזנעס, ער טוט עס די לעצטע 15 יאר, נישט די ערשטע. Exactly, די ערשטע 15 יאר. וועגן דעם איז ער א רואיגערע מענטש. Exactly, but נישט קענט די ערשטע 15 יאר, ווען מ'שטעלט אוועק א ביזנעס דארפסטו hustle ען, אבער זיין seriously אין it. דו קענסט נישט זאגן, איך גיי זען, פארלאז זיך אויף דעם, דו דארפסט זיין seriously אין די ביזנעס. I disagree with you. Absolutely That's my way of dealing דו מעגסט hustle ען, דו מעגסט bustle ען, but אויב דו גייסט זיך נישט געבן קיין צייט פאר דיך, פאר דיין mental health, פאר yourself, גייסטו explode ן. ווי איינער, ס'קיין מענטש, דא מענטש וואס קען איך האב אויך געמיינט איך בין most capable מענטש, ווער פרעגט מיר געפרעגט א question ווי בין איך געווארן 25 יאר, איך האב דעמאלטס נישט געשריבן קיין day off of my life, איך האב געארבעט פון מוצאי שבת ביז עפעס אין זמן, און איך האב געמיינט ס'איז א cool זאך, איך האב געמיינט דאס מיינט hustle ען bustle ען, hustle ען bustle ען מיינט אז when you do your job, you do it properly, ווען דו hustle סט ארבעטסטו, but דו deserve סט as א owner פון א ביזנעס צו קענען אוועקפארן צוויי דריי טעג אינמיטן א חודש צו נעמען off און זאגן איך דארף עס האבן כדי איך זאל קענען run ען מיין ביזנעס. ניין, נארמאל נארמאל זונטאג ארבעט איך שטארק. Okay, ער איז צוריקגעקומען. I guess he had like a personal story. געהאט א company, האט געדארפט צומאכן מיט מענטשן, so maybe he didn't run it well. But I get what he's saying. But it's usually נישט possible. יא, איך מיין שבת, פון שבת. איך רעד פון א גרינע דינסטאג ביז א גרינע דאנערשטאג, וויסן, איך בין א boss פון א company, איך מעג אוועקפארן פאר 2 טעג צו recharge ן. איך קען זאגן, ביסט גערעכט. די וועג ווי אזוי ווען מען קען עס ווען טון, וואלט מען עס געטון. מען קען דאך עס נישט טון. moment איך structure מיין ביזנעס, איך בין involved אין זייער אסאך details, so איך דארף זיין involved. איך קען נישט, I can't switch off my phone ווען איך בין אין דינסטאג, because איך דארף זיין, איך דארף זיין available. So וואס די וואס at the moment, איך דארף, I know I have to work on it to be able to do it, but at the moment, די וועג וואס איך structure מיין ביזנעס, דארף איך יא זיין available, because ס'דא זאכן וואס מ'דארף צוקומען צו מיר anytime. Decisions, certain decisions in the business, איך דארף זיין available. איך דארף עס אוועקשטעלן אויף אן אנדערע וועג קען זיין, eventually, but this is at the moment. איך וויל עס מאכן, נעם דיך אונטער. איך זאג דיך, איך זאג עס גייט. אבער getting challenges in business. So זיין available 24/7 איז איין challenge. אבער ס'דא, קודם כל די financial responsibility. Okay, so I'll tell you what. Financial responsibility, ברוך השם, אז איך try זייער, זייער, זייער שטארק. אז איך נעם נישט ארויס געלט פון די ביזנעס, און איך האלט געלט אין די ביזנעס, און ברוך השם, איך קען נישט געדענקען. ער האט א גרויסע ביזנעס צו גיין gaga, די אנדערע? אוי וויי. איינמאל, ווי איך האב ממש נישט געהאט געלט צו באצאלן supplies. איך בין זייער שטארק, חוץ פון א salary. איך בין זייער, זייער שטארק אויף באצאלן ארבעט אין צייט. ס'איז נישט דא אזא זאך, איך פרעג מיינע ארבעטערס, איך האב נישט קיין סאך אידישע, אבער איך האב איין ארבעטער, הייסט קלמן גליק, איך ברוך השם. דאס מען hire ט נישט קיין אידן. ער איז successful, א איד האט אים געהאלפן, but מען hire ט נישט קיין איד. מען שטייט אוועק. Very, Face of the company. Face of the company, און אסאך ווייסן, ער איז, ער איז די, he's the, ער איז Apex, מענטשן ווייסן נישט, מענטשן פרעגן דאס, דאן, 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 וואס ווייס איך, ער איז, ער איז זייער, זייער איבערגעבן פאר די ביזנעס, און, Proactive. און shout out The host, he's talking about the host, the left guy. to him. The left. און איך האב נאך קיינמאל נישט באצאלט. The guy on the left here. ארבעטער שפעטער ווי רעכט, so פרייטאג, זונטאג, שפעטער ווי די day פון באצאלן. און supplies אויך יעדע חודש end of month. און איך געדענק נישט אמאל, דא דארף מען פיל עכט stress, אז איך האב נישט קיין געלט צו באצאלן, ווייל because I put a structure in place. I mean, נעמט נישט אויס די business. געלט דארף זיין אין די business. You always need to have at least a month or 2 months turnover available in the account. ער דערמאנט מיך אזוי ווי דער עושר זאגט, ער פארשטייט נישט דער מאן. ער צאלט יעדע bill יעדע פרייטאג. וואס איז דאס? ער פארשטייט נישט. וואס איז דאס? To be able to pay supplies. אז א client צאלט דיך נישט, איז נישט די supplies problem, איז נישט די ארבעטער's problem, נישט די subs problem. עס איז דיין problem. דו דארפסט באצאלן, נישט, no matter what, דו דארפסט באצאלן. ס'איז מורא'דיג שווער זאכן, ווייל דו קענסט האבן דרויסן, דריי אדער פיר אדער פינף מאל די amount וואס דו ביסט שולדיג פאר supplies, און, דארפסט נאך אלץ האבן געלט available צו באצאלן supplies. There's no such a thing. So וועגן financial stress, ברוך השם אז דאנק די אייבערשטער און די אייבערשטער העלפן ווייטער אז איך קען נישט זאגן איך האב געפילט איך האב נישט, איך בין tight אין certain זאכן, ווייל איך focus זייער א שטארקע וועג אז, איך ווייס אנדערע מענטשן אין די industry וואס איינער וואס האט נישט קיין געלט, stress דערוועגן. איינער וואס האט געלט, צאלט די bills. What is וואס, this? קויפן properties, ווייס איך מיין, לאמיר קויפן properties, עס איז, מענטשן באצאלן, מענטשן באצאלן supplies. There's no such a thing. עס איז נישט מיין געלט, עס איז די suppliers געלט, ווען איך האב באקומען צאל פון מיין client, קען מען לעבן, קען מען ארויסנעמען געלט ווייטער. דא מענטשן אין industry וואס זאגן אז איך קען מאכן terms מיט מיין suppliers, אז איך צאל זיי נאך א certain amount, so in the meantime קענען זיי at least שפילן מיט די געלט. יא, what is wrong? יא. What is wrong? דו דארפסט האבן available funds. And usually שפילסט דו because you don't have the money. Because you don't got the money. פאר צו באצאלן supplies, אבער just in case א client באצאלט נישט, דארפסטו האבן געלט צו באצאלן. יעצט, און אפילו די וואס טוען, אפילו די וואס נישט, אבער איז דא אסאך מענטשן וואס לעבן אביסל אויפן חשבון פון די ביזנעס, ווייל מען לייגט אייגענע expenses אויפן ביזנעס. מען מעג לעבן אויף expenses, מען דארף אבער וויסן וויפיל, up to how much. ווילסט spend ן 5000 פאר א חודש, 10,000 פאר א חודש, דארפסט וויסן okay, דארפסט budget ן, דאס קען איך ארויסנעמען, obviously דו זעסט אז דו האסט גענוג available צו באצאלן supplies פאר די נעקסטע חודש צוויי, you can take out something. So you have to look at as part of the salary. Make sense, דארפסט נעמען א wage, דארפסט לעבן, because דו ביסט א, דו ארבעטסט אויך אין די ביזנעס, דו ארבעטסט נישט קיין wage ביסטו, ביסט א vegan ארבעטער פונקט ווי דיין ארבעטער, so מוזט האבן א סיסטעם צו ארויסנעמען א wage, אבער צו ארויסנעמען סתם געלט אויף פאר, נישט פאר שוואוילטאג, געלט פאר אפילו צו לעבן און אפילו צו invest ן, דארפסטו קודם באצאלן supplies, איך זאג אייביג אז א wage, א wage פון דיין ביזנעס איז נישט קיין profit, profit איז נאכדעם קיין wage. Exactly, א wage מוזט, וואס באצאלט, כ'וועל זאגן נאך א זאך, ווען איך האב געארבעט מיט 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 לייבל, האב איך געהאט א סיסטעם פון אז ער באצאלט מיך פאר מיין wage וויפיל איך בין ווערט, so basically פאר די שותפות איז געווען אז איך באקום באצאלט, איך ארבעט פאר די ביזנעס, דו באקומסט א געהעריגע ביזנעס, א געהעריגע wage, דו ביסט ווערט whatever much. אין any company ביסטו CEO באקומסטו א wage און וואס ס'בלייבט איבער איז profit, so ס'ווערט מיר גוט דא, so stress נעמסטו, busy ביסטו, financial stress האסטו נישט, וועלכע challenges יא? So דו רעדסט פון challenges. מוז אנקומען צו עפעס א challenge דא. Okay, קודם כל יעדער מענטש האט challenge, יא? יעדער מענטש האט challenges. נישט אז ווילסט ס'זאל נישט גיין גוט, יא? איך האב א feeling אז ארי רעדט פון עפעס א specific challenge. איך קען זאגן וואס, איך קען זאגן וואס, יא, איך האב געהאט, איך האב געהאט. די ארי געט מיר די deep טשעפענען feeling. סאך challenges אין ביזנעס, קודם כל די גאנצע ביזנעס איז איז ביזנעס אויסגעלערנט how to do roof און how to make it proper do it properly און און כ'האב געהאט גענוג נאכאמאל וואס נאכן ענדיגן איז עס אריינגערעגנט דארף צוריק גיין און דאס יענץ, און ברוך השם I mean כ'קען נישט זאגן אז. אזוי לערנט מען זיך אויס. די ערשטע פינף צען roofs ליגט אריין. און נאכדעם ווערט מען א גוטער roofer. ס'איז שוין קיינער פאר טענות, but I would say 99.99% האב איך satisfied יעדעם איינעם, גע try ט צו satisfy ען, נישט אייביג קען מען, but at least גע try ט צו satisfy ען, און אויב ס'איז געווען א פראבלעם בין איך אייביג צוריק געווען דארטן within the next day or two, obviously ווען ס'קומט א שטארקע רעגן און דו האסט אסאך jobs, I would say 95% פון די jobs מ'רירט דיך צוריק פון jobs וואס דו האסט געמאכט, אז מ'רירט דיך צוריק איז נישט קיין איז נישט א זאך וואס דו ביסט שולדיג, ס'איז דא אסאך מאל וואס מ'מאכט א נייע לאך אין די דאך, די building לייגט אריבער א נייע לאך און דיך נישט צוריקגערופן, ס'איז דא אסאך אנדערע זאכן וואס קענען פראבלעמען. אפשר 5% זאכן איז געווען וואס וואס מ'האט צוריקגערופן נאך א שטארקע רעגן, אסאך מאל דא א רעגן וואס א gutter overflowed, ס'איז א leak behind די גאנצע זאך, ס'איז אפילו נישט די רעגן, ס'איז אפילו נישט די דאך, ס'איז א זאך וואס דו קענסט גארנישט control ן, ס'איז דא אסאך מאל ס'איז flooding און דו קענסט גארנישט טון, נאך אזא רעגן קענסטו האבן אסאך phone calls און יעדער expect קום יעצט אן, וואס דו קענסט נישט קומען יעצט, דו האסט א certain amount of ארבעטערס ארבעטן, roofers, דו קענסט נישט יעצט טרעפן נאך 20 חברה צו גיין צו יעדע דזשאב, און מ'קען נישט אייביג solve ן די פראבלעם, בשעת רעגן קענסטו גארנישט טון anyways. So ס'איז זיכער דא challenges און איך דענק איך פלעג נישט קענען deal ן מיט דעם, היינט האב איך שוין בין איך שוין מער ווייס איך שוין אז די מענטש רופט און מ'שרייט און you know, you just know, you will sort, לייגסט אן א סיסטעם און מ'גייט deal ן מיט דעם. But אנפאנג איך האב נישט געוואוסט, I couldn't handle it. So ס'איז גענומען צייט זיך אויסגעלערנט דאס. כ'האב געארבעט ביי א קאמפאני וואס פלעגט זאגן פאר יעדע customer 5 מינוט און 5 מינוט, ביז ער האט געהאט א heart attack. האט זיך אויסגעלערנט. אסאך זאכן אין ביזנעס איז דא, roofing איז א שווערע line, אזוי ווי לייב האט געזאגט דעמאלטס, you know, beginning איך האב געזאגט ס'איז א שווערע line, איך האב געהאט מענטשן וואס פארן אנהייבן אז ס'איז א line וואס, you know, אפגערעדט נע, גיי נישט אריין אין דעם, ס'איז א שווער, ס'איז א risky line, ס'איז dangerous, ס'איז דאס יענץ, און איך דאנק די אייבערשטער איך האב נישט צוגעהערט צו certain מענטשן, because, because you have to take challenges in life to succeed, but איך קען זאגן ס'איז א שווערע line, און איך האב געהאט אסאך challenges, און איך האב נאך אלץ, איך האב יעדן טאג challenges, ס'איז נישט easy, און איך קען נישט, איך וויל נישט ארומרעדן אלע challenges because obviously ס'איז, ס'איז דא, ס'איז דא, ס'איז דא, ס'איז דא challenges פון health און safety, פון איינער זאל חס ושלום injure ן, ס'איז דא challenges מיט ארבעטן מיט פייער, און, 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 ס'האט אמאל א מעשה און, מיט און פייער, ס'איז ניין? דא, ס'האט געהאט א שטיקל מעשה מיט פייער אויך, און ברוך השם עס איז more or less גע settle ט, but ס'איז, איך האב געהאט אסאך אסאך sleepless ווילסט נישט nights. רעדן פון די פייער זאך? איך זוך נישט צו רעדן פון צווייטן זאכן because איך וויל נישט רעדן particular מעשות, ס'איז you know ס'ווערט נישט רעדן פון certain מעשות, איך האב געהאט stories און I was trying to deal with everything as best as possible. האסט שוין ברוך השם ביזנעס 8 יאר, ברוך השם אפשר ווייטער ביסט מצליח. ווען דו קענסט געבן יעצט א message פאר א מענטש, א אינגערמאן וואס גייט אריין ביזנעס, א אינגערמאן וואס הייבט יעצט אן א ביזנעס און ער איז beginning of his journey, אדער א אינגערמאן וואס האלט אינמיטן די דריטע יאר און הייבט אן צו hit ן challenges און זאכן, וואס וואלט געווען דיין message צו אים? 30 second message. מיין message איז very simple, האסט א goal, ווילסט ערגעץ אנקומען, just keep fighting פאר די goal, און without just דו דו מוזט דו מוזט hustle ן, דו קענסט נישט זיין האלבוועגס ארויף אראפ, דו ווילסט ערגעץ אנקומען, you have to hustle, און דו דארפסט צו. איז זיין customer base אידיש? I'm guessing, I'm guessing, I don't know. געבן די גאנצע energy דארטן, obviously דו דארפסט, האסט family, family life דארפסט דארפסט טון אויך, you know וואס מ'דארף טון, but דו דארפסט זיין fully focused, דו קענסט נישט זאגן אה איך גיי שוין טון, איך וויל מאכן געלט, דו קענסט נישט זאגן איך וויל מאכן, obviously דו ווילסט מאכן געלט, but דו דארפסט דיך אריינלייגן אין די זאך און באמת פארשטיין וואס דו טוסט, נישט סתם זאגן איך האב א goal, איך וויל מאכן, איך גיי טון, דו דארפסט באמת זיין אין די זאך און דורכטון וואס דו טוסט און satisfy ען clients, און one one very important thing איז, איז ס'דא אסאך מאל איך ווייס מענטשן וואס האבן jobs זענען busy but זיי מ'געט א דזשאב but they don't they don't follow up, you have to follow up, ביי מיר אויך רעדט צו מיר אליינס, דו קענסט נישט זיין אסאך מאל זייער busy, דו רעדסט דו לייגסט די דגוש אויף די wrong זאך און דו קומסט נישט אן, דו דארפסט לייגן די דגוש, א client רופט דיך דארפסט זיין available און דו דארפסט צופרידנשטעלן, you have to follow up און try ען צו, דארפסט לייגן א סיסטעם, איך רעד צו מיך אליינס ווייל איך האב אויך נישט אזא גוטע סיסטעם, you have to put a system in place to follow up clients און צו קענען satisfy ען clients 100%, ס'איז it's not easy but you have to, און אויב דו האסט א goal איז אנצוקומען. ס'איז זייער שווער צו זאגן, א מענטש הייבט אן א ביזנעס צו זאגן ווי גייט אנקומען, צו וויל וויסן ער אנקומען, איך האב אויך נישט געוואוסט ווי איך גיי אנקומען, איך ווייס נאך אלץ נישט ווי איך גיי אנקומען, but אויב דיין goal איז צו צופרידנשטעלן מענטשן און געבן א service you have to do it fully, נישט האלבע זאכן, דארפסט זיין all the way there. איך ווייס ביי דיך וואס, איך האב אסאך מאל געהאט אין מיין ביזנעס, אפילו היום הזה, אסאך מאל טראכט איך like, ווייסט איך מיין, לאז מיך אפ, לאמיך נעמען די 9 to 5, לאמיך מאכן געלט, לאמיך פארדינען, לאמיך אהיים קומען. זיצן מיינע קינדער פארברענגען, Sunday דארף איך נישט ארבעטן, מיין boss זאל מיך The problem איז, מיט 9 to 5 מאכט מען אויך נישט קיין געלט. That's the problem מיט 9 to 5. You're not covering. נישט call ן, איך הייב אן Monday to Friday, איך פארדין מיך מיין פוטער, לאמיך לעבן מיט, זאג אבער וואס מיינט retire, וואס מיינט אייזל שמייכל זיך העלקע, איך האב נישט קיין דאגות, לאמיך גיין, וואס פעלט אויס די גאנצע ביזנעס, סמאק האט א צייט אין ביזנעס געטראכט, you know what, לאמיך אפ, גענוג געווען, לאמיך צוגיין צו עסן מער שיך, מיין גרעסטע דאגה איז Ecco צו Rockport, אדער די אנדערע brand און פארטיג. איך האב עס definitely געהאט, איך האב עס געהאט אסאך מאל. Mainly in the beginning, די ערשטע 3-4 years האב איך But דאס איז נארמאל. מען קען זיך נישט אויס, מען לערנט זיך אויס אויף די customers. גענוג נאכאמאל געפילט ווי I can't handle stress. די client רופט, יענער רופט, איך האב רעגן, איך האב געהאט צענדליגע phone calls, דא האט אריינגערינגט, דארט אריינגערינגט, איך האב געפילט, איך האב געהאט גענוג נאכאמאל געפילט ווי איך האב געהאט א job, די ערשטע גרויסע job, איך האב איינעם געגעבן א job פון א גרויסע גרויסע job, and I must give it to him for trusting me, literally 3 months after starting the business. And at some point אינמיטן די job האב איך געפילט ווי I can't take the pressure anymore. I'm giving up. אבער איך קען נישט quit ן, אבער איך זאג, oh, job, וואס די זאגן, איך קען נישט. But I have the feel, איך think, איך בין געגאנגען אויף צו קרעסטירן איין יאר, און איך think, איך האב געטראפן דארט איינער וואס איז געווען involved אין די job, איך האב געפילט, איך האב געשעמט פון, איך האב געפילט, וואס, what's gonna be here? איך האב געפילט, איך האב ממש געפילט ווי, I can't take this pressure, איך קען נישט נעמען די pressure. און איך האב געפילט, יא, no, וואס האב איך געטון דא? Why did I start it? But איך האלט אז, ס'דא א saying, אז די ערשטע, most business fail אין די ערשטע 5 יאר. און איך האלט טאקע נאך 5 יאר יעצט, and I can say the first 5 years is definitely the hardest. Once you pass the first 5 years, and you have most of the challenges, וואס מען קען האבן אין א business, and you learn how, נישט אז עס ווערט גרינגער, זעסט, מען מאכט א business, און נאכדעם איז דא 5 יאר, ווי מען לערנט זיך אויס די אלע stress מיט אלע זאכן. מיר נישט אז יעדער קען נעמען אזא stress. דאס איז דער problem, ווען מען זאגט, אז יעדער מוז own ען א business. אז יעדער מוז own ען א business, און מען קען נישט, you're killing people. You just learn how to deal with it. Eventually, you know how to deal with it, and eventually, עס ווערט זיכער גרינגער, אז דו קענסט פשוט deal מיט דעם. דו ווערסט שטערקער. איך האב פריער געזאגט, אז איך קען נישט קיין איין successful מענטש, וואס האט נישט געהאט, איך האב געהאט, די issues וואס איך געהאט דא, וועגן די fire, וועגן דעם גאנצן, איך האב גערעדט צו מענטשן וועגן, איך האב נאך מיין פראבלעם, איך האב גערעדט צו מענטשן, צום געהאט די issue, יענע issue, איך האב גערעדט אסאך מענטשן, successful מענטשן. יעדער איינער האט געזאגט די זעלבע זאך. מען צאלט מעשר געהאט דארט און געהאט דא. און there's no such a person וואס דו קענסט היינט צו successful מענטש וואס האט נישט געהאט קיין serious, serious challenges צו וואס האבן פארלוירן אסאך געלט אדער honestly, אפילו איינער פון מענטשן וואס פריער גערעדט ווייס איך געהאט serious challenges. So, again, איך קען נישט זאגן ס'איז געמאכט פאר יעדן איינעם צו run א business. איז זיכער נישט יעדער געמאכט פאר דעם, ווייל די מערסטע באשעפער פון דער וועלט אז whatever 80% מענטשן אדער whatever certain percent מענטשן ארבעטן איך האב ליב, מען געט א מאך percentage. אנדערע מענטשן האבן א business, but it's definitely 95% of people. ס'איז זיכער אז ס'איז challenging and I don't know if I'm, איך אליינס געמאכט, איך try, I'm just fight, I'm just trying every single day to see if it's gonna work. I'm trying my best and I'm doing my best to make it work. And I'm just doing, I'm doing, איך טו מיינע השתדלות and yeah. און די guy וועגן trying צו עפענען businesses, ווען איך וויל any נייע זאך, צו אין business צו invest ן, מיין concept איז אזוי, there isn't, דאס איז נישט קיין איין מענטש וואס איז געלונגען צו, וואס האט succeeded without trying. ס'איז דא מענטשן האבן גע try ט און גע fail ט, גע fail ט obviously איז אויך א וועג צו אנקומען צו די goal, but איך מיין צו זאגן, אין די זאך אליינס האט ער גע try ט און גע fail ט, but ס'איז נישט קיין איינער וואס האט גע try ט, וואס האט נישט גע try ט און succeeded, because you have to try. So מיט די וועג מוז א מענטש אריינגיין אין business צו זען, if he wants to see if he can succeed or not, you have to just do. איך זאג, אבער איך האב א business א געדאנק, שעם דיך נישט דורך צו שמועסן, דאס איז מיין label. שעם זיך דורך, ביסט עלטערע מענטש, איינס אביסל מער experience ווי דיך, just צו שמעקן, ס'איז דא א market. Go out of the box אויך, דאס איז זיך זאכן וואס יעדער איינער טוט. Just go out of זיך אליין וואס, וואס נישט יעדער דארף געטון. יעדער איינער זוכט דאס. אה, מען געט עצות דא, וואס נישט עכט קיין עצות. Just go out of the box. ס'דא גענוג property management companies אין כלל ישראל. Let property management companies and planning. איך וויל זאגן נאך א זאך. In general, א מענטש האט א business, whatever, anything it hit, און דער אייבערשטער העלפט מצליח, ער מאכט א פאנד. איך זאג וואס איך personal, I mean, איך האב גענומען די שטארקע זאך צו געבן מעשר. מעשר איז א וויכטיגע זאך. מעשר. ס'דא מענטשן וואס זענען neglecting אין דעם. יא, איך גיב צדקה, אבער הין און אהער, די זאך, איך קען נישט די לשונות, איך בין נישט גוט אין לשונות אין די, אין אלע Sorry, לשונות, אבער שטייט שטארקע זאכן פון מעשר. און איך האב געגעבן מעשר, אבער וועלכע יאר האלב צוריק, צוויי צוריק, האב איך אויף איינער געזאגט אז עס שטייט גרויסע זאכן פון געבן א חומש, און מען זעט מורא'דיגע זאכן. און איך האב עס אנגעהויבן צו טון א יאר האלב צוריק בערך. און איך קען זאגן איין זאך, there is no such a thing, דו זעסט נישט results. ס'איז מורא'דיג שווער, איך קען נישט זאגן, מאכסט, לאמיר זאגן, דו האסט 1000 פונט, דו נעמסט 200,000 פונט, ס'איז אסאך געלט, דו בלייבסט מיט 800 פונט, ס'איז נישט, ס'איז אסאך געלט. But, קודם כל, דו האסט א גאנצע צייט מענטשן וואס בעטן נאך געלט צדקה, יא? קודם אז דו געבסט מעשר, און דו דארפסט וויסן, וויפיל געלט דו געבסט מעשר פון. אוי, איז דיינע books גוט. Okay, א איד גייט נישט ארויס קיין דאלאר. וויל וויסן פונקטליך פון ווי ס'גייט. So that's the מעלה דערפון. אז ער לייגט ער אריין אין א budget. אין די מורא'דיג שווער ארויס דאלאר פון טאש. אז דו האסט dedicated געלט. מעשה געלט דעדיקעיט אוועקגעלייגט, איז דאך much easier געבן, ס'איז אסאך גרינגער צו געבן צדקה. וואס אנדערש געבן? דארפסט ענדערש געבן, דו ווילסט געבן, יא, דו ווילסט געבן, דא איך האב נישט, איך האב יא, לייגסט אוועק געלט, די געלט איז נישט דיין געלט, דו האסט באקומען, האסט געמאכט געלט, straight אראפ, ס'איז, און און איז no question אז מ'זעט, מ'זעט די returns, און איך, וועם איך האב recommend, וועם איך האב recommended צו עס טון, איז נאר צוריק און נאר זאגן אז א שכוח פארן זאגן, און און ער זעט, און ער זעט אמת'דיגע אמת success פון דעם. איך זאג ביי מיר, איך זע עס אויך, אז you know, דו געסט א חומש, און דו זעסט, מ'זעט abnormal ע זאכן, זאכן וואס איך האב געטראכט jobs, איך האב געטראכט יא באקומען, נישט באקומען, דער, יענער, און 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 unexpected זאכן געשען, וואס איך האב נישט געחלומט, ס'איז אסאך מאל דו ווייסט okay האסט די client, יענע client גייט דיר געבן א דזשאב, יענער נישט, נאר זאכן זאכן וואס קומען אריין unexpected, וואס דו האסט נישט קיין אהנונג ווי זיי קומט, וואס האט דער מענטש גערופן, פארוואס האט דער מענטש געגעבן א דזשאב, צו בכלל צו anything, צו investments, you don't know, איך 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 הענג עס אן אויף חומש, that's my personal opinion. ביסט א שותף מיטן אייבערשטן. So יאסי, איך וויל אביסל circle ן back אביסל, מ'האט מ'גייט פון ביזנעס, אביסל צוריק צו די נושא פון פון divorce, האסט גע mention ט דו האסט א דיין ווייב האט מיטגעברענגט א קינד, און ס'דא א טאטע פארשטייט זיך אויכעט, וויאזוי handle סטו די relationship מיט מיט די טאטע, if you want to talk about it? Obviously I don't want to talk about it because obviously ס'נישט ריכטיג צו רעדן, but איך in general, איך וויל נישט רעדן פון מיך פערזענליך, in general וואס איך האלט מ'דארף אנקוקן א ווען ס'קומט צו די זאכן, קוק אים אן, קוק עס אן ווי א מחותן, simple, א מחותן, מ'האט חתונה, okay ס'דא מחותנים וואס fight ן זיך אויכעט יא, but at least נישט ווייניגער א מחותן, okay וואס א מחותן? צוויי מחותנים share ן קינדער right? זעלבע זאך, האסט א מחותן וואס דו share סט א קינד, און that's how you look at it, if you look at it that way, in my opinion, there is no way אויף האבן argument זאכן, יא, איין שבת גייט ער צו דעם מחותן, איין שבת גייט ער צו דעם מחותן, ס'איז א, that's how I look at it. איך האב נאר ווי אזוי לייגסט אראפ, ס'איז זייער sweet. יא יא, interesting idea. אזוי קוק איך אן אין general וואס מען דארף אנקוקן ווען ס'קומט צו second marriage און צו קינדער פון you know פון די ערשטע און צווייטע, that's how, if you look at it that way, מען נעמט אוועק, מען נעמט אלע egos, מיין personal ego, listen, די couple געוואלט גיין די שבת צו די שווער, לאמיר גיין צו די שווער. Obviously, ס'איז נישט, ס'איז, איך מאך עס מער simple, יא. ברוך השם, דאנק די אייבערשטער, ביי מיר איז עס ברוך השם נישט עגאל, because מען האנדלט מיט נארמאלע מענטשן, you know, you always, יא, מען פארשטייט די דאס, מען איז busy דא מיט מיט That is the million dollar thing, האנדלען מיט נארמאלע מענטשן. מיט די אייגענע ego, and it works. But in general האלט איך אז א מענטש קוקט עס אזוי אן, that's the concept, קוק עס אן א מחותן און און it will work. יאסי, איין final קשיא פאר מ'גייט ענדיגן. וואס איך וויל דיך פרעגן, פאר אפאר יאר צוריק האסטו געקויפט א הויז אין סטעמפארד היל, slightly outside of, כ'ווייס אז ביי אונז ביי די אינגעלייט, יעדע איינער דארף זיין, ס'איז דא כאילו clear borders צו סטעמפארד היל, ביז קראולענד Road פון דער זייט, ביז לארדשיפ פון דער זייט, ביז מענער Road, און דו ביסט געגאנגען האסט געקויפט אביסל ארויס פון געגנט, פון ווי האסטו גענומען די courage, איז עס געווען די אמעריקאנער part פון דיך אדער? דאס איז most probably די אמעריקאנער, און אויך דער געעפנט א ביזנעס און מען דארף try ען נייע זאכן, איז ער געגאנגען try ען א נייע neighborhood. אדער ריין financial. אזוי funny דו פרעגסט די question שלי, איך האב די וואך געטראפן איינעם אין א butcher צופרי, און מיר גערעדט וועגן די פאדקעסט פון הרב פרידמאן, ס'איז געווען זייער א שטארקע פאדקעסט פון שלום בית, און ער זאגט מיך אז די גרעסטע פראבלעם וואס סטעמפארד היל האט, אז מ'האט נישט חתונה. וואס הייסט? די מאמע וואוינט אויף קעזנעוו, די טאכטער דארף וואוינען opposite די road. טשאלדמען מ'דארף וואוינען אויף. זענען אזוי צוגעבינדן דא אין שטאט אז מ'קען נישט ארויסגיין קיין מינוט אוועק פון די מאמע און זיין נאנט און זיך דרייען, איך דארף אויף חקי גיין, אפילו איך בין אויף משהו אביסל אינדרויסן, קומסטו, איך קום צו, איך קום צו א זכר בין איך א celebrity, wow! האסט גע walk ט 30 minutes, hello? איך פיל מיך אזוי גוט by the way actually ווען איך באקום עס, but ס'איז אזא איך האב די question ביי יעדע מאל איך קום צו א זכר, אזוי ווייט קומסטו? פרעג איך אים, אזוי ווייט ביסטו געקומען? ס'איז נישט אזוי ווייט by the way, ס'איז סך הכל 15, 15 מינוט אדער 17, איך walk אביסל שנעל. א 15 minute walk, talk about not being in shape, א 15 minute walk איז א גאנצע זאך. א נארמאלע מענטש 17 18 מינוט צו walk ן ביז די ביז די intersect ביז די junction sorry ביז די junction פון סטעמפארד היל. So עס איז נישט אזוי ווייט. ווי זאל איך נעמען די courage? Very simple. איך האב געוואלט איך וויל קויפן א הויז און אין די געגנט קאסט א הויז טאטעם א קליינע לעכל קאסט האט געקאסט דעמאלטס 950 און איך האב צייט ווי קען איך גיין? עס איז געווען ארויס פון געגנט עס איז געווען כמעט 300 טויזנט עס איז געווען מער עס איז געווען 620 געקאסט א הויז דעמאלטס איבער 300 טויזנט פונט ביליגער ווי עס קאסט אין די געגנט און איך בין געווען ממש פון די ערשטע איך בין געווען די דריטע מענטש אריינגעמופט אין די געגנט so און נישט נאר דאס, א יאר שפעטער איז געווען א באשטימטע האבן גערעדט פון גיין צו בושעל, האב איך אפילו געטראכט צו גיין מופן קיין בושעל, ווייל איך האב געטראכט אזא קליינע הויז דארף אריינלייגן אפאר הונדערט טויזנט פונט איבערצומאכן, און בושעל און ענפילד געגנט איז געווען דעמאלטס גרעסערע הייזער פאר ביליגער ווי איך האב געצאלט, און ס'איז ready to move, דארף נישט מאכן גרעסער צו אריינמופן, so איך בין ready צו גיין דארט אויך, למעשה איך נישט אויסגעארבעט, האב איך געמאכט האב איך איבערגעמאכט מיין הויז דארט און נאך אריינגעמופט, איך בין געווען די דריטע מענטש אהין געמופט. די courage, simple, איך האב געוואלט א הויז צו וואוינען, איך האב. זעסט מען בויט איבער א הויז לייגט מען אריין צוויי דריי הונדערט טויזנט דאלער. מאכט, איך האב געהאט אויך גערעדט פון goals, מיין goal איז געווען ביי די 30 האב איך א הויז, no matter what ביי די 30, ביי די 30 האב איך אריינגעמופט מיין הויז, ביז איך האב געוואוסט, איך האב נישט געהאט קיין אהנונג וויאזוי איך גיי עס מאכן, ווייל דו דארפסט האבן אסאך געלט, דא דארפסטו האבן, צו קויפן אליין דארפסטו צווישן צוויי הונדערט דריי הונדערט טויזנט פונט, און צו איבערמאכן דארפסטו נאך צוויי דריי הונדערט טויזנט פונט מינימום, ס'איז אסאך געלט, אבער דו האסט א goal, דו האסט א goal, מיטן אייבערשטנ'ס הילף, און you know, דארפסט האבן, דארפסט, דארפסט וועלן אנקומען, און eventually it's gonna דו קומסט שוין היינט עפעס מעטערס דארטן אדער עפעס? אונז האבן נישט קיין סמערזשענס, האבן מיר א שטיקל, האבן מיר מנין פרייטאג צונאכטס, און די ווינטער האבן מיר צו מנין שבת נאכמיטאג, but eventually hopefully it's gonna, it's gonna happen something. פאר מ'ענדיגט, צוריק צו לאנדאן, אין general, ווייסט ווייסט די פאדקעסט הערן אסאך אמעריקאנע, you know אסאך אסאך אמעריקאנע גרושים צו בחורים צו עלטערע בחורים, לאנדאן איז ס'איז נישט גרינג צו וואוינען אין לאנדאן right? Hey no way. איין מינוט, listen listen. וועלכע חלק איז נישט גרינג? Listen, כ'האב דיר געזאגט די culture shock, די change of people און אלעס, but מיין שווערסטע זאך איז געווען די ערשטע דריי יאר ביז כ'האב געארבעט אין. Just imagine די culture shock, ס'איז די זעלבע אידן. In a sense. זעלבע תורה, different culture. לאנג כ'האב געארבעט אין SMSU. כ'קען דיר זאגן וואס, ס'האט נישט דווקא מיט מיט די פלאץ, ס'האט צו טון צו ביסט happy. אויב דו האסט א גוטע ביזנעס, ביסט פיין חתונה געהאט, נישט קיין חילוק ווי דו וואוינסט. דאס האסט א גוטע ביזנעס און דו ביסט גוט חתונה געהאט, like דאס איז די וועג וויאזוי מען, א ביזנעס, יעדער מען דארף האסט האבן א חברים, ביזנעס. no matter what you do, eventually it's gonna יו גאנא have, מיר די ערשטע שווערע שווערע צייט געווען ערשטע דריי האלב יאר, once once כ'בין גע settled מיט א ביזנעס מיט דאס מיט א job whatever, האב איך געפילט satisfied. איך וועגן דעם איך גלייך נאך חתונה געהאט באקומען מיין ערשטע דזשאב גלייך נאך butchers פון נישט זען טויטע בהמות ווי לעבעדיגע ענגלישע מענטשן. די האט טויטע טעג האב איך געהאט. לעבעדיגע ענגלישע מענטשן טויטע בהמות קומען So to all the people in America וואס ווילן נישט וואס טראכטן לאנדאן לאנדאן. אדער איינס א חתן איינס זאל נישט זען פון לאנדאן קומט קיין לאנדאן ס'איז זייער. ווער האט געטראכט פון לאנדאן לאנדאן דא אין אמעריקע? Like hello? Get off your horse. Funny enough, funny enough אז אז כ'האב יעצט א ברודער געהאט חתונה אין אלדא, כ'האב נאך א ברודער וואס איך האב אהערגעברענגט דא, איך האב אהערגעברענגט, באשעפער האט אים אהערגעשיקט דא. פוינט איז, ס'דא גענוג אמעריקאנער היינט דא און מ'קען קומען און מ'וועט זיך טרעפן מיט פלאץ. איך וויל רעדן א שטארקע point אויף דעם, יא, סתם אזוי, סתם צו promote ן אביסל לאנדאן, יא, מענטשן קוקן לאנדאן ארויף אראפ, ס'איז דא opportunities וואס דו האסט אין לאנדאן, וואס אנצוקומען דארט אין אמעריקע, עט דיך נעמען א מיליאן donkey יארן, okay? א roofing company, דו עפנסט אויף א roofing company אין אמעריקע, אנצוקומען דו זיין די number one roofing אין די Jewish industry, וואלט דיך גענומען פינף. קודם כל יישר כח פאר געבן די טיטל. ווער? אויך דארף פלאך דארף געבן. But די number one. אלס דעי טרעיד, איך טוה נישט נעמען קיין זייט. ער גענוי די ערשטע געעפנט, סאו number one. Roofing company וואלט איך גענומען אין אמעריקע צוואנציג פינף און צוואנציג יאר, און ס'איז נאך דא יעצט אזויפיל opportunities וואס איך העט דיך געבן מיט א list פון 20 opportunities ווי מ'לייט קען עפענען און מ'קען זיין successful, און ס'איז זייער זייער easy ארויפצוגיין סתם פון אין ladder. General, קוק קוק וויפיל מענטשן ארבעטן דא, ווער ארבעט דא אין לאנדאן? ווער האט וועלכע מענטשן האבן ביזנעסעס דא? Most, I wouldn't say everyone, but אויסלענדישע. I would say 80 percent, נישט 80, כ'רעד נישט פון טוען properties און properties. ער האט ליב די 80 percent number. Properties. וואס טוען זאכן out of the box ביזנעס איז אמעריקאנער און Israelis. Mostly. So חברה אמעריקאנער ס'דא potential דא, קומט אריבער דא, האט חתונה דא, choose אמעריקע, לאנדאן מיידלעך, ס'איז גארנישט געשען. מען choose נישט גארנישט, באשעפער choose ט. Yossi, thank you very very much for coming in, and thank you everyone for listening. Okay, alright. כ'האב ליב געהאט די podcast. It's not bad. Yeah. Not much crazy וואס צו add ן אויף עס. עס enjoyed. Was good. Beep, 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 beep. Hold on. Shmile Lando. So איך זעה געהאט אזוי ווי א סאך מזל, ווען ער געעפנט אויף, ווען ער געעפנט זיין ביזנעס. יענער האט אים געעפנט א shit, א שותפות, you know what I mean? Yishai Ribo, Madison Square Garden, 2024. Wow. Bidi bing. Bidi bing. Bidi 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 bing. Oh, wow. התרגלתי קצת בעצם, ובמרחב הפתוח רואים באופק את השמש, אין ספק אני בטוח, בסוף תתבהר הדרך, הבטח לנו שערי אמונה, שערי הבנה, שאין לנו מלך, אלא Wow. כ'האב ליב ווי דער עולם זינגט מיט. סיבת הסיבות, עילת העילות, תנועת תהילות, רק לך. כל הימים, בכל הלילות. Pa, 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 di, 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 di. על כל הימים. יצאנו מתיבת הנוח, מציאות אחרת, את אסירי הכוח ולכודי הרשת, גם נקבל את השחור לבן, מכל צבעי הקשת, שלב פרק ג'. Oh, that is a soft voice. ווער מאכט מארגן א concert, Brooklyn? אביב אדם שנברא בצלם. אז רק פתח לנו שערי אהבה, שערי עלייה, כי אין לנו מלך, אלא אתה, סיבת הסיבות, את העיר, רק לך ולהודות, כל הימים, בכל הלילות. כולם, כולם חזק, רק אתה, סיבת הסיבות, בירת העיר, שומר ציון, רק לך, נאה להודות, על כל הימים, בכל הלילות, רק אתה. רק לך, נאה להודות, על כל הימים, בכל הלילות, כולם ידיים באוויר. עם הנצח, עם הנצח, לא מפחד. Wow, מ'קען פילן די גאנצע עולם דארט געווען. On one page. איך יפחד? זה עם הנצח, ושכל לבטח, עם הנצח. לא חזק, עם ישראל חי, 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 חי וקיים, רק אתה, סיבת הסיבות, בירת העילות, רק לך. Ba-da-ba-da, ba-da-ba-da, ba-da-ba-da-da. רק לך נאה להודות, כל הימים בכל הלילות, רק אתה. רק לך נאה להודות, כל הימים בכל הלילות. אנחנו מאמינים בני מאמינים. אבינו שבשמיים. אבינו שבשמיים. Ba-da-ba-da-da. אנחנו מאמינים בני מאמינים. ולנו אני אשאר. אבינו שבשמיים. Ba-da-ba-da-ba-ba. תודה רבה! Whoa. Sound is not good. דו רעדסט פון די show אדער דו רעדסט פון? Oh, ס'האט זיך אפגעהאקט? מיט די Israelis. דאס וואס געשעט מיט די Israelis. לאזט מיר וויסן ווען ס'איז צוריק. Is it back? Matthew Farrell. Hello and welcome. City hums like a ghost in the night. Windows whisper secrets out of sight. I'm walking shadows, no end in my view. Neon scars on the pavement glow. Flicker slow, flicker slow, flickering shadows. They know my name, lost in the rhythm of a quiet pain. Refreshed and not back. Esther, welcome back. Welcome. Flickering shadows calling me home, but I'm a stranger, always alone. It's back. Drops fall like a ticking clock. Echoes bounce off the empty block. The air feels דאס איז וואס געשעט. ווען מען pulls Hello, alles geht's. Welcome back. Thank you. Esther, I said hello to you. I don't know if you saw or heard. Street light fades in a silent scream. Falling trees. But דאס געשעט, ווען מען reviewt Israeli music. Flickering shadows. No, I'm not gonna review this. They know my name. איך בין שוין געווען גענוג harsh אויף אים. Oh, איך וויל watchen דאס. פון, Of a quiet pain. פון, ווי הייסט ער? פון Velvel Kirschenbaum. Just give me just a minute though. I'll be back in a minute. Calling me home, but I'm a stranger, always alone. Alright, אונז זעמיר צוריק. איך האב געוואלט watchen דאס פון Velvel Kirschenbaum. איז צוריק? אלעס איז fine? Yeah, it looks like everything is alright. Okay. His wedding is tonight? Nice. Mazel tov. No, I'm not gonna review it. יענע video. So this is Velvel Kirschenbaum, 3 days ago, 9,600 views. ס'גייט אונטער די כותל. Who is Velvel? Velvel Kirschenbaum from, from Israel. אונזער עפעס האט זיך דאן לעם כותל מיט א תפילה, השם שפתי תפתח, דער אייבערשטער זאל מיר געבן די ריכטיגע ווערטער, דער אייבערשטער זאל העלפן, זאל מען קענען ווייזן די ריכטיגע זאכן, זאל נישט ארויספאלן תקלה על ידי, זאל נאך באווייזן די ריכטיגע, שיינע זאכן. מיר גייט אריין ממש אין די גאסן, וואס איז דא איבער 2000 יאר צוריק, און מ'האט דאס געטראפן, ממש די לעצטע, א חלק פאר 100 יאר, א חלק פאר 50 יאר, און איך גיי אייך באווייזן זאכן, וואס קיינער האט נאך נישט געזען. דער אייבערשטער זאל העלפן, זאל קומען סייעתא דא האט ער מיר אונטערגעקויפט. דער רגע געזאגט, ער האט זאכן, וואס מענטשן האבן נאך נישט געזען, בין איך אין. שמיא, זאל ארויסקומען א שענער פרק, זאל קענען נאר ברענגען א קידוש השם. או, ברוך שלום הבא, וברכה. ברוך הבא. איז דאס איז היינט מיין מדריך, ער איז מיין tour guide היינט, דניאל יום טוב הייסט ער, כ'האב גענומען דער בעסטער וואס ס'קען נאר זיין, ווייל איך דארף פארשטיין און איך וויל אייך זאל אויכעט פארשטיין. אונז גייען יעצט אריינגיין אין גאסן פון פאר איבער 2000 יאר צוריק, פון זמן בית המקדש השני, א חלק זאכן זאגט אפ מען קען אויכעט זען פון בית המקדש הראשון, לאמיר אנהייבן. אביסל היסטאריע וועגן דער בית המקדש השני. בית המקדש השני איז שוין געווען געבויעט, אבער ס'איז שוין געווען אלט, ס'איז געווען הורדוס. ס'איז נישט קיין strike. ס'איז נישט אזא מין strike. ס'האקט זיך נאר אפ. ער געווען דא א מלך אין ארץ ישראל, ער געווען א מלך בכח, מ'האט אים נישט געלאזט, ווייל ער געווען א גוי, האט ער געזאגט, אבער איך האב זיך מגייר געווען, עדיין האט מען אים נישט געלאזט, האט ער געהרגעט אלע חכמים, און מ'איז געווען זייער נערוועז אויף אים, ער האט זיך געפילט זייער שלעכט מיט דעם, האט ער געקומען צו די חכמים, ווי קען איך זיך פאררעכטן? האט מען אים געזאגט, הער זיך איין, אזוי ווי דו האסט פארלאשן אורו של עולם מיטן הרג'נען אזויפיל תלמידי חכמים, בויע צוריק דער אורו של עולם, אונזער בית המקדש איז שוין זייער שוואך, ס'איז זייער אלט, צוברעך עס און בוי עס איבער א נייעס. ער האט געבויט פיר ווענט, גלייך פלאך געמאכט די גאנצע פלאץ, אנגעפילט מיט זאמד, מיט זאכן, אוועקגעלייגט שטיינער, און דעמאלטס האט ער געבויט דער בית המקדש. איך קען עס אזוי זען, עכט איז דאס אויף די זייט, און ס'שטייט אין גמרא, כל מי שלא ראה בנין הורדוס, לא ראה בנין מימיו, ער האט געמאכט די שענסטע בית המקדש וואס ס'קען זיין, און דאס איז דער בית המקדש וואס איז געווען יעצט פאר 1300 יאר צוריק, ס'איז שוין געווען אסאך נאכן חורבן, האבן געקומען, דער בית המקדש איז שוין נישט געווען, האבן געקומען די מוסלמים און ארויפגעלייגט דא כיפת הסלע, און זיי זענען נאך דא דארטן ביז היינט, ביז היינט קען מען זען כיפת הסלע. יעצט וויל איך אייך ווייזן א אינטערעסאנטע זאך, דער גאנצער וואנט, דא איז דער כותל, מען קען עס זען דא, די קליין שטיקל איז דער כותל וואס מען זעט היינט, עכט די גאנצע וואנט איז נאך דא ביז היינט, דא רעדט מען כמעט וועגן א האלבער קילאמעטער, 477 מעטער, ס'איז נאך קיים ביז היינט, ביז פאר 100 יאר צוריק מען אפילו נישט געוואוסט פון דעם, אבער די רגע וואס מ'האט אנגעהויבן צו גראבן, ווייל אלע ארכיאולוגים פון גאנץ וועלט האבן געקומען אין ארץ ישראל ווייל זיי האבן געוואוסט אז זיי האבן געהאט דער בית המקדש, דער אלטסטער בילדינג פון פאר איבער 2000 יאר צוריק, אלע האבן געוואלט קומען It's like Hebrew and Yiddish had a baby. Good one. זען וואס איז דא דא, און מ'האט געגראבן און מ'האט געטראפן איבער 477 מעטער, און וואס איז שיין אז ס'איז פונקט וואס ס'שטייט אין חז"ל, און ס'איז מורא'דיג מורא'דיג מורא'דיג. אונז געפינען זיך יעצט אין א געגנט וואס ס'רופט זיך מעבר הסתרים. די ארכעאלאגים אמאל האבן געמיינט אז דוד המלך האט געוואלט פון זיין שטוב קענען אריינגיין אין בית המקדש שטילערהייט, האבן זיי געמיינט אז וועגן דעם האט מען געבויט דא די גאנצע פלאץ, ס'איז נתברר געווארן אז ס'איז בכלל נישט ריכטיג, ווייל זיי האבן געמיינט אז דוד המלך וואוינט דארטן, דוד המלך בכלל וואוינט אין א אנדערע געגנט, ס'מיינט צו זאגן האט בכלל נישט געקענט אנקומען דא דורך זיין שטוב. איז וואס איז יא די פלאץ? דאס איז גאר אינטערעסאנט. דא קען מען זען אזוי, דער גאנצער געגנט וואס רופט זיך היינט רובע היהודי האבן געוואוינט די כהנים און די מענטשן וואס האבן געהאט אסאך געלט, די גבירים. דאס איז געווען זייער א הויכע פלאץ, און דער בית המקדש איז עכט געווען זייער א הויכע פלאץ. צווישן איז געווען זייער נידריג. איז אנשטאט צו מאכן אז מען גייט אראפ נידריג און צוריק ארויף גיין אויבן, און ס'איז א שווערע זאך, האט מען געמאכט א בריק. יעצט, ווי האט מען געקענט אמאל בויען א בריק? אמאליגע היינט גייט אז מען בויעט, מען מאכט עמודים און אויף דעם בויעט מען א לאנגע בריק. אמאליגע צייטן האט מען פשוט געמאכט טויערן, און מען קען דא זען טויערן, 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 אזוי זייער אסאך, און אויף דעם האט מען געבויעט שטיינער, און אזוי האט מען געגאנגען פון אלטשטאט ביז אינעווייניג אין בית המקדש דירעקט, אזוי איז געווען גרינג פאר מענטשן, מ'האט נישט געדארפט ארויפגיין אראפגיין, ס'איז געווען גלייך. אונז געפינען זיך יעצט אין איינע פון די טויערן וואס דאס האלט די אייבערשטע גאס אויבן, דעם גאנצן בריק וואס גייט אריין ביזן בית המקדש, און דא גייען אונז יעצט אריינגיין זען אלע טויערן פון זייט. שוין דא ממש אוואו אונז שטייען יעצט קען מען זען, אונז גייען יעצט אונטער דער בריק וואס פון דארטן האט מען געגאנגען פון אלטשטאט, אלע כהנים אלע גבירים האבן געגאנגען ממש דא איבער אונז ביזן בית המקדש, און דא קען מען זען די טירן וואס. געלט איז שוין געווען א זאך דעמאלטס אויכעט, הא? די גבירים. דאס האט בעצם געהאלטן די גאנצע בריק. וואס ס'שטייט כל מי שלא ראה בנין הורדוס לא ראה בנין מימיו, דא קען מען עס ממש זען, גיט א קוק ווי שיין, דא זעט מען די זייט, דער גאנצער זייט וואס איז דער כותל. יעצט אזוי, דא איז דא זייער א אינטערעסאנטע זאך, הורדוס האט געוואלט זאל מען קיינמאל נישט קענען אייננעמען דער בית המקדש און עס חרוב מאכן אזוי ווי מען האט געמאכט אין בית המקדש הראשון, איז דא איז anyway זייער זייער נידריג, דא איז געווען דער אלטשטאט, דא איז געווען זייער נידריג, ס'איז געווען אזוי הויך דא, די גאנצע וואנט קען מען זען, אז מ'האט עס באמת נישט געקענט אריינגיין אינעווייניג מיט א מלחמה. יעצט דא. איז געווען ממש א עמק, דא האט מען נישט געוואוינט אבער דא איז געווען ממש א עמק, און דא ביי די זייט ביי די גאנצע וואנט איז געווען זייער א טיפע קוואל פון וואסער, איז עכט נישט געווען שייך צו קענען אריינגיין פון דארטן, אבער וואס טוט מען אז די גאנצע זייט דא איז יא געווען הויך, וואס מען טון? האט הורדוס געזאגט ער גייט דא בויען א גאנצער מבצר, זעט מען דא וואס דא האבן געשטאנען א גאנצן טאג חיילים, מיליטער, וואס האבן געקוקט ממש פון דער גאנצער פלאץ דא האבן זיי געקוקט טאמער איינער פרובירט אייננעמען דער בית המקדש, יעצט איז געווען איין פלאץ וואס פון דארטן טאמער גייט מען גייט יא קענען, דאס איז געווען די שטיקל ווייל דא איז יא געווען ממש הויך און קענען אראפ קוקן פון דא אויף דא האט ער אביסל מער געהאט, וואס ער האט געטון ער האט אריינגעגראבן דא איבער 50 מעטער און עס אנגעפילט מיט וואסער און ס'איז נאך דא ביז היינט צו עס זען. גיט א קוק, ס'א שענער בית המקדש, קוק ווי ס'איז שיין אוועקגעשטעלט, אבער וואס זאל מען טון אז אונז האבן געמאכט עבירות און ס'איז חרוב געווארן. אבער אונז ווייסן איין זאך, דער אייבערשטער האט אונז צוגעזאגט אז מ'וועט תשובה טון, מ'וועט מאכן מצוות, עט דער אייבערשטער צוריק ברענגען דער בית המקדש פון פייער נאך שענער, אזוי ווי ס'שטייט גדול יהיה הבית הזה יותר מהבית הראשון, אסאך שענער ווי די פריערדיגע, אונז ווארטן נאר זאל עס שוין קומען, אייבישטער, גענוג, וויפיל קען מען, דער גלות איז שוין צו גרויס, קום שוין צוריק. יעצט איך וויל אייך נאר מסביר זיין, דאס איז דער כותל וואס אונז קענען אייך זען דא, דאס איז די קליין שטיקל וואס אונז זען דאס דער כותל, אויף די וואנט איז געווען דער בית המקדש, דאס וואס מען זעט יעצט וואס איך מאך א לעזער, דאס האט מען חרוב געמאכט, וואס איז געבליבן איז די שטיקל, יעצט פון דא און אונטער איז דא איבער 17 שורות פון שטיינער, וואס איז טיף דער כותל, און דער גאנצער וואנט איז נאך קיים, אבער וואס יא, אזוי ווי איך קענען זען. דא די גאנצע שטיבער וואס אייך זעהן דא, דאס איז נאך ביז היינט כיום, דא וואוינען די מוסלמים, און וואס מ'האט געמאכט כדי צו קענען באמת זעהן צו די גאנצע וואנט איז נאך דא, מ'האט ממש דא אריינגעגראבן, און מ'גייט עס באלד זעהן, אונז גייען אנקומען די גאנצע 477 מעטער ביז דא, מ'גייט ממש אנקומען דא באלד, דא זעהט מען די וואסער וואס מ'האט אנגעפילט איבער 50 מעטער כדי צו נישט קענען אריינגיין און כובש זיין דער בית המקדש. יעצט דא קען מען ממש זען די רחבה וואס איז נאך קיין ביז זיין, דא גייען אריין די פרויען און דא גייען אריין די מענער. יעצט וועלן מיר ווייטער אריינגיין אין די שיינע גאסן פון ירושלים פון פאר 2000 יאר צוריק. דא גייען אונז אריין אין א צימער וואס דא איז געווען די מקווה'ס פון זמן הבית. גיבט א קוק וואס גייט דא פארגיין, וואי וואי וואי. איז אונז האבן יעצט אראפ א גאנצע שטאק, פריער האט אונז געווען דא אויבן וואס איבער אונז איז געווען דער בריק, יעצט האבן אונז אראפ נאך א שטאק אונטערער וואס דא איז דא עכע טויערן, וואס אונז זעמיר גייען איבער דעם פריערט, און דא האבן זיי צוריקגעקומען צו א פלאץ וואס מ'האט געטראפן צוויי מקווה'ס, יעצט איך וויל אייך זאגן, ווען מ'איז געגאנגען צום בית המקדש, רוב מענטשן האבן געגאנגען בכלל פון דרום זייט, און דארטן האט מען געטראפן איבער 100 מקווה'ס, דא ווייל ס'האבן געגאנגען ממש ווייניג מענטשן האט מען געטראפן דא נאר דריי מקווה'ס, דא האבן זיי איין מקווה, יעצט מ'האט חוקר געווען פארוואס איז דא די וואס איז דא די טרעפ, און איך רעד אייך דאס איז א מקווה פאר איבער 2000 יאר צוריק, זיי זאגן אז כנראה איז דאס געווען א מקווה כלים ווייל עס איז געווען ממש זייער זייער נידריג זייער זייער קליין, אבער דארטן האבן זיי א גאנץ א גרויסער מקווה, דא איז דא א מקווה וואס מען זעט ממש א קליין לאך וואס פון דארטן קומט וואסער, נאכאנאנד שיינע גלאנציגע ריינע וואסער. שיינע גלאנציגע וואסער. ס'איז דא א זייט וואס ס'גייט ארויס, יעצט יארן וואס מען טראכט פון וואו קומט דאס, צו וואו גייט דאס, מען האט ביז היינט נישט ארויף, איינמאל האט מען געקומען דא און מען האט געפארבט אלע וואסער מיט א עקסטערע קאליר כדי צו קענען זען, ביז ווייט די קעלט האט מען געגאנגען צו זען צו אפשר דארטן קומט אן די וואסער און מען האט עס נישט געטראפן. עס איז זייער א אינטערעסאנטע זאך אבער עס איז א כשר'ע מקווה, ס'איז הויך 80 סענטימעטער, גיב א קוק אריין אינעווייניג ווי ס'זעט אויס, דאס איז די צימער, גיט א קוק, פון דא קומט די וואסער, ס'רינט נאכאנאנד אראפ, מ'קען עס ממש יעצט זען אפילו ווי ס'רינט. איך זע. So וואס לאזט מען נישט גיין דארט אין מקווה? דא אונטן, דאס איז פול מיט וואסער, א כשר'ע מקווה און ער גייט ארויס דא. אונז געפינען זיך יעצט אין זייער א שיינע צימער, מען האט עס געטראפן פאר בערך 50 יאר צוריק, צוויי צימערן וואס איז ענדליך איינע צו די צווייטע, דא איז געווען זייער א נידריגע פלאץ, איז אלע וואסער פון ירושלים איז. Okay, Brooklyn, ער האט מזל וועגן די lighting דארט. Not gonna say, ער האט געמאכט די lighting. וואס אינטערעסאנט, אז מען האט דאס נאר געטראפן 50 יאר צוריק. זאלן קומען די נידריגסטע פלאץ זאלן קומען דא, כדי צו קענען בויען דעם גשר האט מען געדארפט אפשטעלן די וואסער, האט מען עס דא געשטעלט, מען האט פארדונען צוויי זאכן, די ערשטע זאך אז מען קען בויען דא די גשר אויבן, דעם בריק, כדי זאל מען קענען גיין ביזן בית המקדש, די צווייטע זאך, אלע וואסער וואס איז געווען דא האט זיך אפגעשטעלט און ס'איז געבליבן דא, איז געווען דא וואסער פאר גאנץ זומער, חוץ פון דעם קען מען דא זען ממש דא שטיי איך איבער א מקווה טייערע, יעצט ווי ווייס איך אז דאס איז א מקווה, ווייל דא קען מען זען עס איז דא זייער ברייטע טרעפעלעך, זייער ברייטע steps, פארוואס? ווייל פון דא אראפ די טמאים, און פון דא ארויף די טהורים. יעצט ווען ס'וואלט געווען סתם א בור פון וואסער צו טרינקען, און ס'דא דא זייער אסאך אזעלכע, איז דאס זייער שמאלע טרעפ. אבער אז ס'איז ברייט ווייסט מען אז ס'איז געווען א מקווה כדי אין איין זייט זאל קענען אראפ גיין די די טמאים און אין איין זייט זאל קענען ארויף גיין די טהורים אן זיך צו טשעפען. יעצט נאך א זאך קען מען זען, יעדער בור וואסער האט געהאט צעמענט ארומגערינגלט פון אלע זייטן כדי די וואסער זאל נישט אריינגיין טיפער און זאל זיך עס נישט איינשלינגען אין דר'ערד. דא גייען אונז יעצט ממש אריין אין א צימער וואס איז נישט נארמאל שיין און טייער. יעצט, מ'ווייסט נישט פארוואס איז דאס געווען אזוי שיין, פארוואס איז דאס געווען אזוי מושקע, און איך וויל אייך מסביר זיין וואס הייסט טייער, אייך זען דא זעט מען עמודים, דא נאך איינע, דבר ראשון גיט א קוק דא אויבן, דא זעט מען ווי שיין איז דאס אויסגעשטעלט די שטיין, און דא איז דא א לאך, וואס ווען די וואסער דא, דא איז דא א צימער פון וואסער, ווען די וואסער איז ארויף ביז אויבן, האט אנגעהויבן צו ארויסרינען וואסער דא. גיט א קוק ווי שיין די וואסער רינט אראפ, פאר איבער 2000 יאר צוריק, וואסער איז געווען עיקר המציאות, זאל מען קענען נעמען וואסער און זאל אראפרינען אזוי פאר שיינקייט, דאס איז דאך unbelievable, ס'איז נישט נארמאל. יעצט Unbelievable. דא וואס זיי זאגן, און מ'גייט דא שיין זען, אז דא איז געווען די צימער וואס די סנהדרין האבן דא געזעצן, א שיינע צימער, רש"י שרייבט אז זיי האבן אריבער אפאר צימערן און די לעצטע צימער איז געווען אין א געגנט וואס ס'קומט אויס אז דער געגנט איז ממש דא, איך וויל אייך א רגע באווייזן דער צימער, קוקט ווי שיין, קוקט וואס הייסט א שענער צימער, א גרויסער צימער, און ס'קען גאר שטארק זיין אז די סנהדרין האבן ממש דא געזעצן און וועגן דעם האט מען געמאכט אזוי שיין. Wow. And it's sickening, האט עס נאר געטראפן a few years ago. עמודים, גייט ארויס פון דעם וואסער, און דא האבן זיי געהאט נאכאנאנד פרישע געשמאקע וואסער וואס האט זיך אנגעפילט פון אויבן. קוקטס א צימער. איי, דער אייבערשטער זאל שוין ברענגען בית דין דא, די סנהדרין זאל קומען דא זיצן, פוסק זיין הלכות, משיח זאל שוין קומען. האסט הנאה פון פרק? לייג א like, מאך א subscribe, און שיק אויס דיין חבר זאל ער עכט הנאה האבן, זאל ער עכט לייגן א like און א subscribe, טאמער פילסטו ממש הכרת הטוב ווייל בקשר. דא גייט מען זען איינע פון די שענסטע זאכן וואס איז דא אין די וועלט, און מ'רעדט דא וועגן א שטיין פון איבער 17 מעטער לענג, ברייט איבער פיר מיט א האלב מעטער, דא רעדט מען וועגן 570 טאן, אייך ווייסן וואס ס'מיינט? דאס איז נישט צו גלייבן, מ'האט נאך קיינמאל נישט געטראפן אין די וועלט אזא גרויסער שטיין, א מקשה אחת, איך וויל אייך נאר זאלסטו כאפן וואס הייסט אזוי גרויס, גיט א קוק, ס'הייבט זיך אן פון דא, גיט א קוק וויפיל איך גיי, די גאנצע, און זאלט איר פארשטיין, דא איבער איז כותל המערבי, קוקט ביז וואו איך גיי, דאס איז נישט נארמאל, די גאנצע גאנצע גאנצע. ס'איז נישט מעגליך אז האבן עס דארטן אויסגעהאקט? ביז דא פאר 2000 יאר צוריק. ווי האט מען עס געברענגט דא? ווי האט מען עס געשלעפט? פון וואו האט מען עס געברענגט? מען ווייסט נאך נישט ביז היינט. דאס איז איינע פון די גרעסטע אינטערעסאנטע זאך וואס איז דא ביז היינט אין די וועלט. יעצט איך טראכט זיך פאר זיך, פארוואס איז דאס געמאכט געווארן? און טראכט אפשר אמאליגע צייטן, בזמן בית המקדש, מ'טאר נישט אריינקומען מיט א טעלעפאן, האבן אלע אוועקגעלייגט די טעלעפאן און שפעטער אריין אזוי אינעווייניג אין בית המקדש, האט זיך נישט געווען קיין טעלעפאנים, האב איך נאר מברר געווען, אפשר איז דאס פאר צעטעלעך, נישט געדארפט לייגן צעטעלעך, ס'זאל געווען א בית המקדש אינעווייניג, און געהערט א אינטערעסאנטע זאך, פאר 700 יאר צוריק האבן געקומען די ממלוכים, זיי האבן געווען מוסלעמינער וואס זיי האבן געוואוינט אויבן, זיי האבן געזען אז אונטן איז געבויעט אזא גרויסע שיינע זייער אסאך טויערן כדי צו קענען האלטן אויבן דער גאנצער בריק, כדי צו האלטן דער גאנצער שטאט אויבן, האבן זיי געזאגט, דא איז דאך אזא גוטע פלאץ צו קענען האלטן וואסער, אבער טאמער זיי ווילן אנפילן וואסער, קען עס דאך אריינגיין די וואסער צווישן די שטיינער און אנטלויפן. און וואס מען געמאכט, איז אז למשל א פלאץ אזוי ווי דא, האט מען געקענט אנפילן געהעריג ווייל ס'כאפט זיך, ס'קרומע שטיינער, אבער דא אז ס'איז אזעלכע גלאטע שטיינער, כאפט זיך דאך נישט די סאמענט, איך זען. דא קען זיך עס נישט כאפן, וואס האט מען געמאכט? מען האט געמאכט לעכער און אריינגעשטופט און מען קען ביז יעצט זען, דיבעלים רופט מען דאס, מען האט אריינגעלייגט אזעלכע שטיינער דא, מחבר געווען אזוי ביז אויבן, נאך א שטיין נאך א שטיין, און אויף דעם האט מען געבויעט א נייע וואנט, וואס דא זעט מען דאס איז די וואנט, ס'איז נאך געבליבן חלקים פון דעם, און דאס איז די סאמענט וואס פון דא קען באמת נישט אריבערגיין קיין וואסער, און אזוי די גאנצע פלאץ איז געווען פול וואסער, און ירושלים פאר 700 יאר צוריק האט געהאט וואסער, אלעס פון דא. שיינע זאך, ניין? נישט קיין טעלעפאנים, פשוט וואסער. ער זאגט אז דער שטיין איז טאקע קלענער ווי יענע, אבער דער שטיין וועגט עכט 400 מיט עפעס טאן, ס'איז עכט גרויס, פארוואס באווייז איך אייך די? ווייל די איז אביסל העכער און מ'קען עס בעסער זען, גיט א קוק ווי גרויס איז דאס. מענטשן כאפן זיך נישט, אבער די אלע שטיינער פון כותל ארום שטייט און מ'דאוונט אין כותל ארום שטייט אזוי מ'דאוונט מ'דאוונט מ'כאפט זיך אזוי מיט די פינגער אזא יעדער איינער האט געהאט א שטיין מיט א מסגרת. שטיין, נישט קען מען אפילו אוועקלייגן אפילו א חושפאר אין כותל אזוי מיטן דאס געבוי צו די חושפאר אויך דאס האט געבויט די שטיינער, יעדער שטיין האט געהאט א מסגרת ארום דעם. ארום. ארום יעדע שטיין האט געהאט. זאגסט אז יעדער שטיין האט א לאסקל א מסגרת ארום זיך? יא. וואי, און די גאנצע בית המקדש איז די געווען אזוי? גאנצע אלע שטיינער פון כותל המערבי, די גאנצע בית המקדש בעצם, היינט זעט מען נאר די כותל המערבי זעט מען די זעלבע סארט מסגרת, יעדע שטיין, אפילו ביי די גרויסע שטיינער וואס מ'האט יעצט געזען, אלעס און ס'איז אלעס עכט גלייך גרויסע פונקטליך. שטיינער דא, זענען זיך מסגרת, אלעס ארום דעם. האט נישט. ס'איז אזוי ווי ביי די Mayans איז דא די שטיינער. אלעס איז געווען. ביי Tepi דארטן, Göbekli Tepe, whatever איז מ'רופט יענע site. אויכעט געשניטן. מושקע. ווייסט וואו נאך קען מען זען אזעלכע סארט שטיינער? אוואו נאך? אין מערת המכפלה, מערכת מצדה, די בנייה פון הורדוס האט מען די זעלבע סארט שטיינער, וואס ס'קומט שטיין מערת המכפלה אינדרויסן אה, מ'ווייסט אז אין מערת המכפלה האט ער אויכעט געבויט? האט ער געלאזט א סטעמפל אוואו ער האט געבויעט שטיינער, אז ס'איז זיינס. ס'איז א מורא'דיגע זאך. אוואו הורדוס האט געבויעט האט ער געבויעט מיט די זעלבע אסק. יעצט איז זייער ערנסטער מצב ווייל אונז געפינען זיך יעצט ממש פונקט קעגן קודש הקדשים, אייך זעהן די שטיינער? פונקט דא אנטקעגן גלייך איז געווען דער קודש הקדשים, און ס'דא א פסוק וואס ס'שטייט ארץ אשר עיני ה' אלוקיך בה מראשית השנה ועד אחרית השנה, יעצט גיט א קוק א אינטערעסאנטע זאך, מ'האט גענומען די שטיין און מ'האט אויסגעקריצט דא, קענען אייך זען ממש דער גאנץ ארץ ישראל פונקט אזוי ווי ס'ביז היינט, דא דער כנרת, דא דער ים המלח, פון דרום, צפון, די גאנצע אויסגעקריצט. דא זענען אונז יעצט אין די הייליגסטע פלאץ. כ'בין דא ערשטע מאל, איך זאג אייך דער אמת, ס'כאפט מיר א פחד, ס'כאפט מיר א שרעק, ממש ניינציג מעטער פון דא איז דער הייליגער קודש הקדשים, ס'כאפט א ציטער, ס'כאפט א שרעק, שטיין דא. פחד א שרעק, די פרוי פאלט אוועק. אמת'דיג אז איך פיל, איך פיל, מ'פילט. די פלאץ איז הייליג ביז היינט. איי ס'מיר שווער. יעצט דא ממש שטעלן אונז אין א צימער וואס דא איז געווען פול מיט וואסער, דאס רעדט מען א צימער בסך הכל פאר 700 יאר צוריק, איך זאג בסך הכל איך כאפ מיר וואס ס'איז פאר 700 יאר צוריק, די ממלוכים האבן געמאכט דא א צימער פון וואסער, ווי ווייסן אונז אז דא איז געווען וואסער, אז אונז האבן פריערט מסביר געווען אז וואס איז געווען א צימער וואסער, האבן זיי געלייגט צעמענט כדי זאלן די וואסער נישט אנטלויפן, נאך א זאך, דא אויבן ממש זעהן אונז איין פלאץ וואס פון דא איז אריין וואסער, און דא איז איין פלאץ וואס דא האט מען אריין געלייגט דעם שיסל וואסער, אריין געלייגט ביז דא אינעווייניג, און אז זעהט מען איר קענט ארויס נעמען וואסער, און דא געפינען אונז זיך יעצט, ווען דא איז דא וואסער כאפ איך א גוטן טבילה, וואי. יעצט, דא זענען אונז ממש דא אין אלט שטאט, אין א צימער, ס'איז אביסל ווייטער פון כותל, דא קען מען זען ממש ווי ס'האט זיך אנגעהויבן די מלחמה, לאמיר אייך מסביר זיין וואס איך מיין, גיבט א קוק א שיינע זאך. וואס איז געשען? אינמיטן האט מען, ס'איז געווען די תקופה פון עשרה בטבת, ס'האט זיך אנגעהויבן די מלחמה, מ'האט אנגעהויבן צו אייננעמען ירושלים, מ'האט נישט געקענט ממשיך זיין, איז דא דא זעהר אסאך אינטערעסאנטע זאכן, די ערשטע זאך, די באלאטעס ליגט דא שוין איבער 2000 יאר די זעלבע זאך, דא אינמיטן ארבעט, מ'האט געענדיגט ארבעטן, יעצט קוקט נאך א שיינע ראיה וואס איז דא דא, אייך זעהן דא, דא זעט מען א עמוד, מ'מאכט דא שיינע עמודים, וואס איז דאס? מ'האט עס נישט געזען אין קיין איין פלאץ, אלע עמודים איז שיין, פארטיג, געענדיגט, די שטיקל וואס אייך זעהן דא, איז דא דא די זעלבע זאך פון דא, ס'וועט זיין אביסל שווער צו זעהן, קען פרובירן אביסל אריינגיין דא. דא קען מען נאך זעהן עכט פון דא, פון ביידע זייטן. די עמוד האט מען געבויט פון אפאר חלקים, איך זעהן דאס איז איין חלק, דאס איז נאך א חלק, יעצט ווי האט מען עס אויפגעהויבן? מען האט פשוט איבערגעלאזט דא א שטיקל און דא א שטיקל אזוי ווי איך האב געזעהן, מען האט עס געגעבן א הייב אויף, און שפעטער האבן זיי געקומען און געמאכט ליטוש און עס געענדיגט. אבער דא אזוי ווי אלעס זיך אפגעהאלטן, די floors ליגט נאך דא, דא האלט מען נאך אינמיטן בויען, דא האט מען נאך נישט אנגעהויבט צו אראפנעמען, און מסתמא אריבער א וואך צוויי דריי און דעמאלטס איז געקומען דער חורבן. דא געפינען אונז זיך אין א פלאץ וואס א חלק שטיינער האט מען ממש גענומען פון דא, מען זעט אז ס'איז נאך א חלק דא אינמיטן די ארבעט, א חלק קען מען זען אז מען האט שוין ארויסגענומען, מען האט פשוט געהאקט מיט א האמער טיפער טיפער טיפער. וואס איז דאס? איך ווייס נאכנישט וואס איז דאס. וואס איז זיכער אז דא איז געווען וואסער ווייל עס איז ממש געווארן אלעס גרין דא. דא איז וואסער ממש, דא איז וואסער פה. דא קען מען ממש זען די וואסער. אז רגע, מה אז תספר לי מה זה פה? מה זה המקום הזה? וואס איז די פלאץ דא? איז ער מסביר אזוי, אונז געפינען זיך יעצט אין א תעלה פון וואסער וואס מען האט געבויעט בזמן בית ראשון. דער בית המקדש האט מען דאך געדארפט אזוי פיל וואסער, מען האט זיך געדארפט טובל'ען, מען האט זיך געדארפט וואשן, מען האט געדארפט ריין מאכן, ווי האט מען געברענגט די וואסער? איז דא געפינען אונז זיך אין א פלאץ וואס מען האט ממש אריינגעגראבן אונטערן דר'ערד און וועגן דעם זעט מען נאך אז אלעס איז גרין, וואס פון אלע פלעצער וואס האט גערעגנט אין ירושלים, פון אלע פלעצער איז אנגעקומען צום סוף דא און ס'איז געפארן אזוי ביזן בית המקדש, דארט איז געווען גאר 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 א גרויסער צימער ממש טיף, און פון דעם האט מען געהאט וואסער, אבער אזוי ווי אונז האבן פריער דערציילט, הורדוס האט דאך געבויט די צווייטע בית המקדש, און מען האט גערעדט אז ער האט געגראבן ממש ביז גאר טיף און געמאכט פיר מיט א האלב מעטער ברייט יעדע וואנט, און ווי האט מען געקענט נעמען די וואסער פון דא צום בית המקדש? הורדוס האט געמאכט א נייע זאך, ער האט געברענגט וואסער. Hold on. הורדוס האט געקענט בויען די צווייטע בית המקדש, but מען קען נישט היינט בויען די דריטע? פון געגנט פון בית לחם, און טאקע די וואסער האט זיך אלעס דארטן אפגעהאלטן, און ער האט געברענגט די וואסער פון בית לחם 22 קילאמעטער ווייט פון בית המקדש, האט ער געברענגט וואסער ביז דא, ביזן בית המקדש השני, און אזוי האט מען געהאט וואסער אין בית המקדש השני, און דאס איז טאקע געווארן מבוטל, אבער אונז געפינען זיך דא יעצט אין א מערה וואס דא איז געקומען די וואסער, און מען קען נאך ממש ביז יעצט זען ווי אלעס איז נאס און ס'וואקסט דא. Of course מ'האט אלעס פארמאכט זאל שוין נישט קומען דא וואסער מער, אבער ס'איז פשוט מורא'דיג, ס'איז פשוט מורא'דיג, דאס איז מזמן בית ראשון, דער בית המקדש האט דאך פיר ווענט, פון דריי זייטן האט מען געזען, די שטאט איז געווען אסאך נידריגער, האט געבויט א הויכע חומה, האט מען נישט געקענט אייננעמען, פון איין זייט האט אויסגעקומען אז דער בית המקדש מיט די שטאט איז די זעלבע הויכקייט, האט מען גערעדט אז הורדוס האט דאך נישט געוואלט זאל מען מער אייננעמען די בית המקדש, וואס האט ער געטון? ער האט געגראבן זייער טיף, איבער 50 מעטער, און אריינגעלייגט דארטן וואסער. פון וואו האט ער געהאט די וואסער? דאס איז פון פלאץ וואס האט געקומען די וואסער צום בית המקדש הראשון, האט ער דאס גענומען צו דער געגנט, צו דער קוואל, וואס דארטן איז געווען די 50 מעטער לענג, און פון יעצט אויב איינער האט וועל קענען אריינגיין פון דארטן, איז סיי אויבן האט מען נאר גערעדט איז געווען שמירה, און וואס האט יא געוואלט קענען אריינגיין פון דארטן האט געדארפט שווימען 50 מעטער. און ס'איז קיים ביז היינט, און איך גיי אייך עס ממש יעצט באווייזן, די 50 מעטער פון וואסער וואס פון דארטן האט טיטוס באמת געברענגט זיינע אלע חיילים זאל אריבערשווימען און פרובירן אייננעמען די בית המקדש, און איך וויל אייך זאגן ס'שטייט אין חזל אז צענדליגער טויזנטער חיילים האט ער פארלוירן געווארן דארטן ווען מ'האט פרובירט טאקע פון ממש פון דא אייננעמען, דא גיט א קוק די וואסער, מ'קען דא אפילו זען פיש, דא איז געווען 50 מעטער לענג, און דא איז געווען דער בית המקדש דא העכער, די רגע וואס זיי האבן געקומען פרובירן אריבער שווימען צו אנקומען צום וואנט, האבן די שומרים פון אויבן האבן זיי פשוט געשאסן. טיטוס האט זיך נישט מייאש געווען, וואס האט טיטוס געמאכט? טיטוס האט געברענגט זייער אסאך צעמענט מיט ערד און אנגעהויבן צו אריינלייגן, די חיילים פון אויבן האבן זיך נישט מייאש געווען און זיי געשאסן, אבער צום סוף טיטוס נאכן פארלירן אזויפיל חיילים און אן זיך מייאש זיין אזוי ווי ס'איז געווען באשערט, האט ער מצליח געווען צו אייננעמען ממש פון דא האט ער מצליח געווען צו אייננעמען דער בית המקדש השני און עס חרוב מאכן, און יעצט ווארטן אונז זאל זיך צוריק בויען די דריטער בית המקדש. דא זעט מען די וואסער, גיט א קוק, מען קען דא זען עמודים, ס'דא דא אפילו פישעלעך, קען זיין אז זייערע עלטער זיידעס פון די פישעלעך געדענקען נאך די בית המקדש, יעצט דא, וואס איז דא? מ'האט דאך גערעדט אז ס'איז 50 מעטער, דא מוז נאר 15 מעטער, איז גאר פשוט, דא אונטער דא איז געווען א מנזר פון גוים השם ירחם פון נוצרים וואס דא האבן זיי זיך גע'טובל'ט, און ס'איז געווען ביי די צייט פון די טערקן האבן זיי ארויף אויף די גאנצע פלאץ און זיי האבן נישט געוואלט מענטשן זאלן קענען אריינגיין פון דא צום מנזר האבן זיי פארמאכט דא א גאנצע וואנט, אבער מ'האט שוין איבערגעקוקט אונטער די וואנט איז דא נאך פונקט 35 מעטער, שטימט דאס מיט די היסטאריע? יעצט אזוי ווי איך האב געזאגט אז מ'גייט זען ממש שטיינער וואס איז געפאלן פון חורבן בית שני, דא קען מען ממש זען די שטיינער, דאס איז א גלאז וואס מ'האט דא געמאכט, דא האבן אונז דעם כותל, דא האבן אונז די וואנט, דא האט עס געפאלן, דא האט ממש די שטיינער, דא האט מען געלייגט אזא גלאז. דא שטיי איך יעצט מסתמא ביי די נענטסטע שול צום בית המקדש, גראדע האט מען עס געבויעט נישט פאר אסאך יאר, אין א פלאץ וואס איז שוין דא 2000 יאר צוריק, מען ווייסט נישט פונקט וואס איז געווען דא אין געגנט, אבער ס'איז געקומען א גרויסער עושר האט געזאגט איך וויל דא זאל קענען זיין א שול, די שענסטע און די טייערסטע, געבויעט א ארון קודש פון אמת'ע גאלד, היינט ווייסט מען עס איז שוין דא ארון קודש אין געוויסע ישיבות גאר טייערע, איך ווייס נישט וואס איז שענער וואס איז טייערער אבער גיט א קוק, דא שטייט זייער אסאך פסוקים, גאנץ שיר השירים דא שטייט שמע ישראל ה' אלוקינו ה' אחד, אנא בכח, גאנץ שיר השירים, דא איז דא גאר א טייערער ספר תורה פון די טייערסטע ספרי תורות, ס'איז דא דא די מנורה, דא איז דער עמוד, אלעס שיינע טייערע האלץ, אבער דא דאווענט מען נישט דריי מאל א טאג, דא איז דא עקסטערע צייטן וואס מ'קען דא קומען דאווענען, שבת פרייטאג צונאכטס, סליחות טוט זיך דא, יעדער איינער וויל אריינקומען ווייל ביסט אזוי נאנט, ביסט אין א נארמאלע שול מיט א air-condition, גיט א קוק ווי שיין, דא קען מען זען די צימערן וואס מ'זעט, ס'ברענגט אונז צוריק 2000 יאר צוריק. דאס איז נישט נארמאל. Wow, what a shul. און of course אז ס'איז א שול, האט מען געמאכט א אמת הייליגע שול, דא איז די עזרת נשים מיט א מחיצה, נארמאל, עקסטערע געגנט, די באלאטעס אזוי ווי איר קענט זען האט מען אנגעברענגט פון א עקסטערע מדינה כדי זאל באלייכטן פון אונטן, דאס קען מען עכט זען אז מ'האט דאס נאכגעמאכט אין א געוויסע ישיבה. זיין אין א שול אזוי נאנט צו בית המקדש, חבל איך האב דא נישט א מנין מנחה יעצט. אשרי יושבי ביתך, עוד יהללוך סלה. שיין, אלעס וואס אונז האבן יעצט געזען איז ממש א טיפה מן הים וואס טוט זיך דא ממש נאנט צום כותל, נאנט צום בית המקדש השני, אלעס כדי צו זיך עפעס מער connect ן און זיך בענקען צו בית המקדש און דער אייבישטער זאל העלפן זאל שוין ווערן געבויעט דער דריטער בית המקדש און מ'וועט קענען קומען מקריב זיין קרבנות און זיך פרייען מיט משיח צדקינו אמן. Wow, okay, okay. שטארק הנאה געהאט, געבן א like. דאס איז אונזער history. אונזער history. Not bad, I'll tell you. I'll give you that. נישט שלעכט. Alright. חברה, ס'איז געקומען די צייט, ווי מ'דארף זיך געזעגענען. מ'דארף זאגן goodbye. Ah, קיינמאל נישט easy, no matter how many times I try. מיר געבן שכוח פאר יעדער איינער, וואס איז דא געווען פאר א לאנגע צייט, א קורצע צייט for the whole thing. אפילו דאס האבן מיר אויף אנדערע tab. און אפילו געמאכט mute יענע tab, אבער איך מיין דיר, thank you. געבן א שכוח פאר אלע likers, sharers, commenters, און subscribers. And especially members. ס'העלפט ארויס the channel tremendously. דו קענסט ווערן א member. געב א hit the join button. ס'גייט א לאנגע ריזיגע וועג. Thank you. Housekeeping, מארגן 8 אזייגער, 8.45 live. מארגן נאכט, נישט דא קיין live, ס'איז דאנערשטאג. אויך, דו ווילסט עפעס שיקן צו the Monday morning, 10.01, unboxing. האב איך גע pin ט the address. Alrighty. Thank you all for being here. I really do appreciate it. And until next time, stay kind to one another. Peace.